Njoux Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz corc caux Zaangc Diex yiem jienv, doz zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc, doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaih nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taux zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. zoux yungz dorn, tengx baamh mienh teix zuiz. Ninh zuqc mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jauv aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz gengh haiz longx hnyouv, aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih buangh mienh muoz doic, dongh duqv buangh doic daaih yietc norm leiz-baaix oc, laah mbuo duqv buangh doic. Yietc norm hnangv oc, yietc norm se duqv nzuonx daaih buangh doic. Laah gorngv waac ziex deix mienh muoz oc. O, laengz zingh oc, ga'kaeqv. Hnangv naaiv nor oc, zorqv yie oc, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz a'hneiv zipv mbuo yietc zungv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Jiex daaih mbuo dingh njiec oc, yietc norm leiz-baaix, leiz-baaix hmz caux leiz-baaix hnoi mbuo mv duqv daaih buangh doic. Mv baac ih hnoi oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc, leiz-baaix hmz yiem naaiv 10 hlaang 28, 2022 oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh juqv dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou ga'kaeqv. Mbuo daaih nzoih nor maah, mv nzunc ih hnoi duqv daaih nzoih haiz longx hnyouv haic. Zingh naaiv daaih mv nangc nzoih daaih deix laai dauh deix laai dauh. Mv nzunc naaiv daaih nzoih naaiv gengh haiz longx hnyouv haic. Zeiz nyei, zeiz nyei, weic zuqc yietc dauh yaac maaih gong orqc, maaih hnangv guv liemh fin-saeng yaac maaih gong orqc, Tin-Hungh nyei gong cuotv mingh orqc, cuotv mingh mangc mienh muoz orqc, yiem Janx-Zei deic-bung. Hnangv naaic nor mbuo yaac duqv nzuonx daaih baengh orn nyei, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv yaac duqv mingh Africa orqc, duqv mingh Saangv-Laangh gong yaac duqv nzuonx daaih. Hnangv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei orqc, a'hneiv zipv oc. Biei dauh fin-saeng orqc, yaac fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng, zanc zoih fin-saeng caux jienv zanc fin fin-saeng bieqc naaiv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Duqv buangh mienh muoz. Duqv buatc hmien. Hnamv daaih mienh muoz, mbuo jangx taux fin-saeng mbuo nyei fai oc, fai jangx taux doic nyei fai oc, mborqv deix orqc, zatv deix fai mborqv deix oc, mborqv deix waac, mborqv deix nzaangc fai orqc, zatv deix mba'nziu daaih jiu tong doic oc, jangx taux nyei, jangx taux doic nyei orqc. Yie mbuo ga'kaeqv mbuo mv baac jangx taux mienh muoz hnangv orqc. Jangx lorqc laah, maaih mbuo za'gengh jangx camv nyei ndau wuov. Mienh mv baac naaic nyei, mienh naaic gaax mbuo ih zanc mv cuotv naaiv fai nor, mienh caux daaih lorz nyei. Laah bun ziangh hoc fin-saeng mbuo gorngv deix waac zipv deix mienh muoz maah. Ok, hnangv nor ndaangc oix bun fin-saeng mbuo gorngv waac jiu tong hnangv nor, mienh muoz mbuo bieqc daaih fih hnangv nyei oc. Tov mbuo mv dungx la'kuqv oix zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, bun ninh mbuo hiuv gorngv, o, ih muonz dienx taaih maiv cuotv aqv oc. Orqc, bun ninh mbuo duqv muangx duqv haiz maaih deix ziouc se gorngv, ei, mv maaih fai orqc, camv dauh nyei duqv jiu tong daaih orqc. Hnangv naaiv nor, nor se bun ziangh hoc orqc, fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Yie fuqv fin-saeng aac. O, a'hneiv duqv buangh mienh muoz oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv da'nqaang daaih juangc jienv aengx hoqc Ging-Sou, hoqc Laauc Yaangh Sou oc. Duqv Ging-Sou gorngv, haaix dauh doqc buonv sou maaih orn-lorqc, maaih lamh hnamv, maaih orn-lorqc, aengx duqv juangc jienv hoqc naaiv buonv sou ih muonz oc. Laengz zingh oc, yie fuqv fin-saeng, guv liemh fin-saeng aac. O, a'hneiv haic oc, aengx duqv buangh nzengc mienh muoz. Yie duqv lauh biei norm fai biaa norm benx mv duqv buangh, mv baac a'hneiv aengx duqv da'nqaang nzuonx daaih naaiv duqv buangh mienh muoz doic oc. Dauh dauh jangx taux dauh dauh mienh muoz doic dongh wuov mingh nziaauc buangh liuz, loc yiem jienv nyei hnyouv nyei orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. O, laengz zingh oc. Zanc zoih fin-saeng aac. O, wuov, a'hneiv duqv buangh ziex dauh buo lunx oc. Wuov, ih hnoi mbuo bieqc daaih juangc jienv kauv hoc naaiv gengh longx haic. A'hneiv zipv mienh muoz oc, a'hneiv buangh mienh muoz oc. Laengz zingh. Laengz zingh oc, Janx-Saeng fin-saeng nqa'haav laai oc, Janx-Fin fin-saeng aac. O, a'hneiv haic aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv buangh doic mbuo mienh muoz. Tov zorqv yie mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv hoqc Ging-Sou, mbuo za'gengh longx hnyouv haic. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv deix oc. Nor mienh muoz, a'hneiv haic oc, maaih ziex dauh fiev daaih gorngv a'hneiv haic oc, a'hneiv aengx duqv buangh fin-saeng mbuo jangx taux nyei oc. Oc, ziex dauh mienh muoz duqv jiu tong gorngv oc, jangx taux nyei gauh kaeqv, jangx taux fin-saeng mbuo. Ndau wuov laah, ndau wuov zuqc muonz bun ndau wuov guv liemh fin-saeng gorngv waac camv deix, weic zuqc mienh mv duqv haiz ninh nyei waac lauh deix nyei aqv. Mbuo yiem naaiv nyei buo biaa juov laanh naaiv ninh daaih lauh jiex wuov dauh oc. Ninh mv duqv buangh ninh lauh za'gengh jangx haic ninh. Yie hnangv daaih mienh mv baac jangx haic ninh lorqc, yie mbuo mv baac da'hnangv mbuo jangx haic ninh laah. Zeiz nyei, zeiz nyei, ok. Hnangv naaiv nor, gauh kaeqv mbuo lengc jeiv nyei mbuo longc deix dien ziangh hoc zipv mienh muoz, mv baac mbuo mv zeiz zipv benx yietc dauh yietc dauh, mbuo zipv benx guoqv orqc, zipv benx yietc norm guoqv yietc norm guoqv, weic mbuo aeqv, longc deix ziangh hoc zoqc deix orqc. Hnangv naaiv nor, lengc jeiv nyei, yie a'hneiv zipv oc, yie zipv orqc, div zipv mbuo Janx-Laauv deic nyei jiu-baang doic oc, mienh muoz dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv, a'hneiv haic orqc, zipv mbuo Janx-Laauv mienh muoz oc. Yaac a'hneiv zipv ndau wuov Janx-Zei mienh muoz oc. Laanh Janx-Zei mienh muoz naaiv dongh camv jiex guanh aqv, za'gengh camv aqv. Naaiv tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ bun diex dauh. Maaih haaix norm guoqv fai laaix? Laengz zingh oc. Naaiv aengx a'hneiv zipv Meiv Guoqv nyei oc. Meiv Guoqv nyei yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo duqv bieqc naaiv daaih zanc-zanc, bieqc naaiv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou zoux doic yiem naaiv orqc, gauh kaeqv laengz zingh oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc. Aengx caux ndau wuov Faac Guoqv nyei, aengx caux Canada Guoqv nyei, aengx maaih haaix norm guoqv yaac mv bengv hiuv laah, mv ganh norm. Aengx taux Taiv deic oc, a'hneiv zipv orqc, a'hneiv zipv mbuo mienh muoz, gorx-youz dorh muoz yiem naaiv Taiv deic nyei orqc. Taiv deic nyei aac, zatv deix hnyouv qaqv fai zatv deix mba'nziu fungx mingh bun Laauv deic nyei mienh muoz, fungx mingh bun Janx-Zei nyei mienh muoz, Meiv Guoqv, Canada, Faa^lang^se nyei mienh muoz oc, bun ninh mbuo hiuv gorngv mbuo Taiv deic maaih hnamv haic ninh mbuo orqc. Liuz, ok, hnamv daaih nqa'haav laai mbuo oix zuqc zipv, weic zuqc hnamv daaih dauh baav ninh mbuo cuotv mingh zoux gong yiem ganh norm guoqv mv baac ninh mbuo za'se bieqc daaih muangx orqc. Hnangv naaiv nor mbuo a'hneiv zipv oc, dongh mv zeiz yiem, jiex gorngv taux wuov deix guoqv dongh meih mbuo cuotv guoqv mingh yiem haaix norm guoqv weic mingh maaic gong fai, fai meih mbuo nqa'haav aengx da'nqaang nzaaih mangc siang fai fih hnangv nyei a'hneiv zipv mbuo mienh muoz oc. Laengz zingh orqc, dongh mbuo yietc zungv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Kaeqv lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo za'se yiem jienv oc, domh naanc zingh nyei jauv-louc orqc. Kaeqv yiem jienv domh naanc zingh nyei jauv-louc. Naaiv se benx ndau wuov dangh yie zungv la'kuqv mv dien, haiz gorngv biomv da'luoqc haaix norm nzatc nor, da'faam norm nzatc nor orqc. Biomv ih muonz nor hoqc biomv da'faam caux da'feix norm nzatc zeiz fai oc, yiem fuqv fin-saeng? Zeiz nyei oc, zeiz nyei. Mbuo mangc gaax fin-mienh biomv da'faam caux da'feix norm nzatc maaih hnyouv cuotv yiem naaiv baamh gen benx Tin-Hungh oix dorh wuov siemv zuiz nyei jauv daaih taux mbuo baamh gen, baamh mienh daaih dekc Tin-Hungh orqc, mv muangx Tin-Hungh waac. Hnangv naaiv nor, gauh kaeqv ni oix gorngv deix dien Africa nyei fienx bun mbuo haiz fai? O laanh mv nzunc mingh gau mv dorh COVID nzuonx, mv baac dorh jienv hlaax nzuonx daaih jangx sormv gorx. Ba'laqc juangv haic, ndiev ba'laqc juangv haic, wuov gengh namx, ninh mbuo deic-bung gengh namx gorx. Mbuo yiem jorm nyei deic-bung yietv mingh taux namx naaic, liemh zeih tiuv hingh nyei nor, za'naaic zipv jienv hlaax nzuonx daaih nor, daaih bun mienh sieqv dorn yiem nduov maengc wuov qongx wuov korqv-korqv nyei, mv haiz qiex, mv haiz qiex. Nor dangh mbuo daux gaux weic oc. Nor dangh mbuo daux gaux weic. Ok, nor mienh muoz laengz zingh oc, dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Nor a'hneiv zipv mbuo orqc, mv gunv a'jang bieqc ndaangc fai ih hitv bieqc daaih nyei, laengz zingh dauh dauh a'hneiv haih duqv buangh mbuo. Hnangv nor norm ziangh hoc mbuo juix nor norm ziangh hoc bun Guoqv Liemh fin-saeng oc. Tov Guoqv Liemh fin-saeng daux gaux weic orqc, daux gaux weic gauh kaeqv orqc, gauh kaeqv caux jienv dorh orqc, gauh kaeqv nyei m'sieqv dorn ninh mbuo butv haa. Yaac fih hnangv nyei oc, Zaan Fin fin-saeng orqc, yaac fih hnangv nyei butv haa maiv nangc suang leic. mv nangc kox yiem hnangv nor nor, tov daux gaux weic naaiv deix i buo dauh liuz aeqv, fih hnangv nyei hnamv daaih maaih deix mienh muoz dongh ninh mv duqv jiu tong fienx bieqc naaiv mv baac ninh mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei waac nor, daux gaux weic ninh mbuo aengx fih hnangv nyei daux gaux weic mbuo ih muonz juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei orqc jauv-louc. Mv baac fin-saeng gorngv deix dien waaic duqv lorqc, weic zuqc fin-saeng lauh aqv, mv duqv buangh hnamv daaih mienh muoz jangx taux, jangx taux gu'lienh fin-saeng. Laaih dangh bun gu'lienh fin-saeng gorngv nor maaih ndau wuov laaih dongh mbuo mingh ndau wuov, mingh norm haaix norm ndau wuov mienh jiex seix fai? Zeiz nyei oc, daux gaux weic ninh mbuo laaih bun. Zeiz nyei oc, hnangv nor nor daaih aengx jaa norm hoc dauh orqc, maaih dauh gorx nor heuc Saan Hiaang Gorx, ninh duqv 62 hnyangx lengc jeiv nyei, ninh butv baengc daaih duqv nzuonx seix. Ninh siang-sienx Tin-Hungh daaih yiem mborqc donv saqc orqc, yiem mborqc donv saqc laangz. Liuz yaac fih hnangv nyei laengz zingh Tin-Hungh maaih mienh muoz camv nyei yiem jiex bung jiex loc nyei orqc, yiem Zingh Haiv, yiem Mungv Naan, yiem Paaix Yauv orqc, jiex bung nyei mbuo sienx Yesu nyei mienh duqv mingh caux jienv gorqv-kaeqv ging buatc naaiv norm yinh nyei fangx zeiv longx haic. Mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh nziex maaih 40-50 dauh mingh tengx jienv naaiv dauh gorx mbuo liuc leiz naaiv norm sei, weic zuqc yiem naaiv norm laangz nor maaih mienh sienx Tin-Hungh zoqc nyei, dongh yiem njiec nyei orqc, maaih i biaa juqv siec dauh hnangv. Liuz mv baac maaih deix sienx se cuotv wuov ndaangc mingh orqc, lorz nyanc lorz hopv hnangv naaic nor. Tov daux gaux weic oc, mv dauh gorx dongh ninh mingh caux Tin-Hungh yiem se heuc Saan Hiaang Gorx orqc, hnangv naaic nor. Mv baac mbuo daux gaux weic ninh fu'jueiv mbuo caux ninh muoz-doic yietc zungv cien-ceqv orqc, dongh duqv Tin-Hungh orn hnyouv. Ninh mbuo fu'jueiv yaac sienx gorqv-kaeqv. Ok, hnangv naaic nor juix norm ziangh hoc bun gu'lienh fin-saeng oc. Hnangv naaic mbuo daux gaux orqc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih, meih ganh dongh wuov ziangh jienv nyei Ziouv, dongh maanc muotc nyei Hungh. Ziouv aac, yiem meih aqv, yie mbuo maaih lamh kaux, dongh meih ganh aqv. Nduov wuov, goux yie mbuo, orn yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv, ih zanc oix lengc jeiv nyei tov Ziouv tengx jienv daux gaux weic baengc nyei jauv. Nduov wuov, da'yietv se maaih naaiv Zanc Fei fin-saeng ninh mingh zoux gong, nzuonx daaih yaac aengx nduov wuov butv hlaax daaih. Liuz mv daan ninh ganh hnangv, mv baac naaiv nziex yaac caux jienv nduov wuov yaac butv fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov Ziouv oc tengx ninh oc. Caux jienv ninh m'sieqv dorn zorqv nqoi ninh mbuo nyei butv hlaax nyei baengc, tengx ninh haih longc siepv nyei gorngv waac zoux dienx taaih nyei gong yaac gauh mbienc jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en, tov Ziouv tengx oc. Mingh yaac Zanc Fin fin-saeng yaac fih hnangv, ninh yaac butv hlaax daaih yaac lauh deix aqv, yaac mv gaengh longx. Mv baac tov Ziouv tengx ninh yaac haih duqv longc siepv nyei, tengx ninh gorngv waac zunh doz lo haaix yaac njang nyei, mienh muoz muangx yaac kuh bieqc hnyouv nyei. Aengx tengx jienv wuov Zanc Fin Nyaam yaac fih hnangv nyei, tengx jienv ninh mv zuqc mv buangh zuqc, mv bun wuov haaix baengc taux ninh nyei nza'hmien, tengx ninh longx nyei, mbenc ninh nyei gong fu-sux Ziouv yaac nduov wuov maaih hmuangv doic nyei gong dorh jienv Ziouv oc. Jiex mingh tov Ziouv tengx jienv naaiv San Hiaang Youz nyei nduov wuov hmuangv doic. Ninh ganh naaiv ninh duqv sienx Ziouv daaih, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Liuz ninh mingh ninh yaac duqv njien-youh aqv. Mv baac ninh hmuangv doic yiem, corc yiem naaiv baamh gen nziaauc nyei, nduov wuov, yie mbuo baamh mienh naaiv loz-hnoi mienh gorngv taux nduov wuov ndiangx-ndopv douc buov zaux ndie nyei ziangh hoc, mv gunv yie mbuo duqv Ziouv zoux yie mbuo nyei Ziouv goux jienv yie mbuo, yie mbuo maiv ndongc zinh ndaangc wuov nzauh, mv hnangv wuov norm maiv maaih lamh hnamv dorngx. Mv baac yie mbuo corc nzauh nyei Ziouv, tov Ziouv oc tengx jienv ninh nyei hmuangv doic dauh dauh, ninh nyei m'sieqv dorn mbuo ni, ninh nyei fu'jueiv mbuo yietc zungv, yaac zeiz nyei caux jiu-baang doic yietc zungv, yaac haih gorngv, laaix jiem fin-saeng gorngv taux maaih mienh camv nyei mingh tengx ninh mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv weic ninh mbuo dauh dauh Giduc mienh benx hmuangv doic yiem Ziouv, mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo mbenc mv deix gong. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun dauh dauh oc. Tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic yaac duqv Ziouv nyei njien-youh, mv zuqc nzauh camv, ziux Ziouv nyei njang, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yaac mv daan yiem naaiv nyei hnangv, mv baac maaih camv dauh daaih maiv duqv mbuox bieqc nduov wuov, mv duqv fiev mbuox yie mbuo. Maiv gunv maaih haaix nyungc baengc nziex, maaih nziaamv hlang nziaamv gaam fai, mba'nziu nyei baengc fai, nqorngv mun haaix ndau yaac baac, ipv zeiv fai, ndorpc mun fai Ziouv hiuv duqv nyei, buatc dauh dauh nyei baengc nyei, Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo oc. Dauh dauh dongh maaih hnyouv oix bangc Ziouv nyei, sienx dingc Ziouv oix tengx ninh mbuo nyei baengc nyei wuov deix, tov Ziouv ganh ei ninh mbuo nyei sienx fim tengx ninh mbuo zorc longx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv fungx bun Ziouv aqv, dorh zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Orqc, nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc, guv liemh saeng div mbuo duqv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Nor mienh muoz, mbenc ziangx fai orqc, ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei domh naanc zingh aengx oix caux haaix nor mbuo mbenc ziangx nor mbuo zatv deix hnyouv qaqv bun yietc zungv fin-saeng oc, bun deix buo deix biei dauh fin-saeng bun ninh mbuo duqv zipv hnyouv qaqv orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh daaih orqc. Hnangv naaic nor, norm ziangh hoc mbuo juix norm ziangh hoc bun yiem fuqv fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz, nduov tengx jienv mangc, tengx jienv juangc jienv hoqc Ging-Sou, aengx tengx jienv fungx waac daaih zorc nduov wuov yie mbuo njaaux Ging-Sou nyei jauv-louc cuotv naaiv dienx taaih. Maaih deix gorngv ndaauv sung mingh, maiv ziangh hoc muangx, duqv hingh fai yaac zuqc gong kouv, oix zuqc hmuangx lauh, oix zuqc bueix njormh la'haaix. Laengz zingh camv haic oc, dongh wuov tengx jienv nduov wuov zorc weic bun mbuo haih duqv zorc daaih horpc mienh muoz muangx nyei, yaac maaih ziangh hoc juangc jienv hoqc nyei orqc. Laengz zingh Ziouv. Nor ih hnoi mbuo aengx borqv jienv nduov wuov mbuo nyei Laauc Yaangh Ging-Sou mingh oc. Mbuo yiem jienv Laauc Yaangh Ging-Sou da'betv zaang, mbuo borqv jienv taux nduov wuov Tin-Hungh bun naanc zingh njiec naaiv baamh gen weic nduov wuov dingc zuiz naaiv baamh gen dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nduov wuov mbuo duqv hoqc taux gorngv maeqv nqoi siec norm yienx, liuz yiem da'cietv norm yienx naaiv mbuo buatc nduov wuov Tin-Hungh duqv dau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh zuqc ging-borqc liuz duqv tov taux Tin-Hungh gorngv haaix zanc Tin-Hungh jaauv siou naaiv baamh gen. Nor mbuo duqv buatc taux gorngv Tin-Hungh, mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei daux gaux nyei waac ziouc mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Liuz nduov wuov Tin-Hungh nyei waac, mbuo daux gaux nyei waac mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. Liuz aeqv, mbuo duqv buatc taux gorngv yiem yietv bieqc da'betv zaang aeqv, benx nduov wuov maeqv da'cietv norm yienx aqv. Faan deix bun mienh muoz oc. Maeqv nqoi da'cietv norm yienx nor ziouc buatc nduov wuov Tin-Hungh nyei fin-mienh nanv jienv hungh louh, aengx maaih siec dauh fin-mienh nanv jienv nzatc. Liuz aeqv, nanv jienv hungh louh wuov dauh dorh wuov hungh louh zoi njiec baamh gen, zoi njiec baamh gen, ziouc nduov wuov cuotv naaiv deix bieqc biomv. Mba'lingc njungx njapc nyei liuz, ziouc fin-mienh ziouc biomv daauh norm nzatc. Mbuo duqv buatc taux gorngv daauh norm nzatc se nduov wuov maaih borqc douz yiem gu'nguaaic lungh ndortv njiec taux ndau-beih, buov naaiv miev ndiangx la'haaix, zieqc buo gouv nyei yietc gouv. Naaiv se benx daauh norm nzatc. Naaiv mbuo buatc taux gorngv nduov wuov haih benx nduov wuov mbuo baamh mienh zoux daaih nyei douz-borqc duqv nyei. Ih jaax hnoi mbuo baamh mienh nduov wuov sienx norm deic-bung zoux Saadaan la'haaix buonv mingh oc, nduov wuov taux ganh norm deic-bung. Nduov wuov mbuo buatc taux gorngv nduov wuov mborqv jaaix nyei ziangh hoc mbuo gengh buonv deix douz-borqc buov miev buov ndiangx la'haaix. Jiex daaih da'nyeic norm nzatc, da'nyeic dauh fin-mienh biomv nzatc, ziouc maaih nduov wuov maaih hleix, maaih douz ndortv njiec koiv. Da'nyeic norm nzatc se douz ndortv njiec koiv. Mbuo buatc taux gorngv nduov wuov yiem koiv nyei mbiauz la'haaix, ga'naaiv la'haaix daic buo gouv nyei, yietc gouv nyei buo gouv, buo gouv nyei yietc gouv zeiz nyei. Aengx caux nzangv dongh wuov yiem koiv la'haaix yaac duqv nduov wuov mietc. Naaiv se benx nduov wuov da'nyeic norm nzatc, biomv da'nyeic norm nzatc, fin-mienh da'nyeic dauh fin-mienh biomv da'nyeic norm nzatc. Ih hnoi mbuo daaih mangc taux da'faam dauh fin-mienh oc. Da'faam dauh fin-mienh biomv da'faam norm nzatc wuov. Yiem da'8 zaang da'10 yiemc oc, da'8 zaang da'10 yiemc. Mbuo doqc naaiv da'8 zaang da'10 yiemc, 11 yiemc, i yiemc oc, mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc cuotv. Da'faam dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc, maaih norm domh hleix zieqc jienv hnangv douz-baav nor, yiem lungh ndortv njiec daaih, ndortv zuqc ndaaih buo gouv nyei yietc gouv caux yietc zungv wuom-zingv. Naaiv se maaih domh hleix ndortv njiec daaih zuqc wuom-zingv ndaaih. Wuov norm hleix nyei mbuox heuc Yangh Miouz. Norm hleix nyei mbuox heuc Yangh Miouz. Liuz wuov, wuom buo gouv nyei yietc gouv ziouc im mi'aqv. Mienh camv nyei hopv zuqc wuom, wuov deix wuom ziouc daic mi'aqv, weic zuqc wuom im. Naaic se yiem Ye^le^mi Sou da'5 zaang 15 yiemc gorngv taux, naaic se da'10, da'11 yiemc. Muoz-doic, hnangv naaic ndau wuov, naaiv norm domh douz fai domh hleix, domh hleix, yangh miouz hleix naaiv ndortv njiec, ndortv njiec ndau wuov, mietc wuom, wuom-zingv caux ndaaih. Jiex daaih wuov mbuo buatc taux yiem da'nyeic norm nzatc biomv wuov duqv buatc taux ndau wuov maaih ndortv njiec koiv oc. Liuz da'yietv norm ndortv njiec wuov ndau-beih ndiangx la'haaix, miev, zieqc miev la'haaix, benx douz-borqc. Nzunc hnoi da'faam norm aqv, da'faam norm nzatc aqv, biomv aqv, Tin-Hungh hinc yaangh bun buatc taux gorngv maaih yangh miouz hleix wuov ndortv njiec zuqc wuom buo gouv nyei yietc gouv im nzengc. Hnangv nor, mbuo mangc gaax, naaiv norm domh yangh miouz hleix naaiv haih benx haaix nyungc? Dangv fin-saeng mbuo tengx jienv gorngv mangc gaax oc. Mbuo mangc naaiv fangx wuov oc, 14 kuaaiv fangx naaiv, mbuo buatc naaiv se bun mbuo duqv buatc taux ndau wuov naaiv norm domh hleix ndortv njiec daaih zuqc wuom, liuz zoux bun wuom im. Ninh mienh hopv naaiv deix wuom yaac zuqc daic. Naaiv ndau wuov mbuo hiuv duqv gorngv yiem ninh mbuo zaah mangc hleix, zaah mangc ndau wuov gu'nguaaic lungh nyei hleix, ninh mbuo ih jaax hnoi nyei guai nyei mienh, ninh mbuo heuc, Janx-Taiv waac heuc นักวิทยาศาสตร์ wuov, นักดาราศาสตร์ la'haaix wuov, ninh mbuo duqv zaah mangc gorngv hleix naaic, hleix nqaiv naaic oc, ninh, mbuo buatc beic mbuo gorngv hleix nqaiv mv baac zien-zien ninh hlo haic. Yietc norm naaic, hlo naaic, se gorngv mbuo ndorqc mbu'ndongx mv bung cunx taux huaav bung naaic, nduov 11 kilo jauv fai 20 kilo jauv fai hnangv nor. Se gorngv ninh yietv ndortv njiec taux nduov wuov naaiv baamh gen za'gengh seix haic, za'gengh nduov wuov zoux bun naaiv lungh ndiev waaic ndau dongz, zoux bun ndortv njiec haaix norm deic-bung nor ninh za'gengh hoic zuqc wuov norm dorngx. Mv deix naaiv ndortv njiec wuom, zoux bun wuom nduov wuov im, liuz mienh hopv wuom mv duqv zuqc daic. Naaiv gengh gamh nziex haic nyei. Naaiv benx nduov wuov da'faam norm nzatc, dongh fin-mienh biomv da'faam norm nzatc, buatc naaiv deix sic cuotv naaiv nyungc. Naaiv nor nduov wuov mbuo mangc taux jiex daaih wuov wuom, yiem koiv nyei wuom wuov, zungv nduov wuov zuqc wuov, naaiv maaih norm domh douz ndortv njiec koiv nyei wuom. Ih zanc naaiv aengx maaih ndortv njiec ndoqv nyei wuom caux jienv. Hnangv nor nor wuov zoux bun wuov lungh ndiev nyei wuom maiv maaih dorngx lorz duqv wuom hopv, nduqc mienh zuqc daic laaix naaic caux jienv. Naaiv gengh benx yietc norm sic cuotv daaih gengh seix haic nyei, benx norm domh naanc zingh oc. Dongh wuov Tin-Hungh siemv dingc lungh ndiev mienh dongh doix-dekc Tin-Hungh, wuov mv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov. Benx da'faam norm nzatc oc. Da'feix norm nzatc oc, da'feix norm nzatc yiem wuov 12 yiemc mingh taux 13 yiemc, gorngv taux da'faam norm nzatc, da'feix norm nzatc, da'faam norm nzatc ziangx aqv, da'feix norm nzatc. Da'feix dauh fin-mienh biomv nzatc. Da'feix dauh fin-mienh yietv biomv ninh nyei nzatc. Mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Hlaax caux hleix buo gouv nyei yietc gouv yaac zuqc mborqv. Mba'hnoi caux hlaax caux hleix nyei njang buo gouv nyei yietc gouv hmuangx mingh. Lungh hnoi zanc buo gouv nyei yietc gouv ziouc maiv njang. Lungh muonz zanc buo gouv nyei yietc gouv yaac maiv njang. Mienh muoz-doic, naaiv se benx da'feix norm nzatc, fin-mienh biomv da'feix norm nzatc. Aeqv, Tin-Hungh duqv hinc naaiv deix jauv cuotv daaih bun Yo^han duqv buatc liuz, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou duqv fiev jienv bun mbuo duqv hiuv taux gorngv norm ziangh hoc naaic aeqv, mba'hnoi caux hleix caux hlaax zungv hmuangx nzengc, hmuangx buo gouv nyei gouv maiv ziux njang. Hnangv naaic nor, wuov mbuo lungh zungv hmuangx nzengc wuov nyungc, gorngv mba'hnoi hmuangx, lungh ndiev zungv hmuangx nzengc oc. Benx wuov, mbuo mangc gaax, naaiv nyungc sic naaiv oc, mbuo maiv hiuv duqv gorngv hnangv nor haih benx cuotv. Weic zuqc mba'hnoi naaic maaih haaix nyungc haih mingh mborqv duqv zuqc ninh? Mbuo hnamv daaih mv haih maaih haaix nyungc mingh mborqv duqv zuqc ninh. Hlaax hleix yaac mv maaih haaix nyungc haih mborqv duqv zuqc ninh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh oix zoux nor, zungv zoux duqv nyei. Tin-Hungh oix zoux zungv zoux duqv nyei. Taux yietc norm ziangh hoc dongh wuov naaiv lungh ndiev gu'nguaaic hleix hlaax la'haaix dongh ih zanc yiem Hipv^lu Ging-Sou gorngv Tin-Hungh longc buoz zaangv jienv bun ninh yiem ninh nyei dorngx naaic. Se gorngv ninh yietv peux mingh, meih sorqv yie sorqv meih, meih mingh zong yie mingh zong meih naaic, yaac haih benx duqv nyei. Nduov wuov ninh mbuo doqc sou, nduov wuov ninh mbuo hoqc taux hlaax hleix nyei jauv wuov, ninh mbuo yaac duqv gorngv taux gorngv maaih norm hnoi naaiv nyei gu'nguaaic lungh naaic, nduov wuov ninh nyei hlaax hleix la'haaix mv duqv yiem ninh nyei dorngx liuz, meih mingh zong yie, yie mingh zong meih naaic, se haih benx cuotv duqv nyei nyungc. Ging-Sou gorngv taux naaiv nzunc, dongh wuov fin-mienh biomv da'feix norm nzatc wuov, ziouc duqv buatc mv deix sic cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev. Benx mbuo yiem norm lungh ndiev naaiv ziouc duqv buatc naaiv hlaax hleix hmuangx nzengc. Mienh muoz-doic, weic haaix diuc naaiv cuotv? Se gorngv mbuo mangc I^saa^yaa Ging-Sou 13 zaang da'juov taux da'10 yiemc. I^saa^yaa 13 zaang da'juov taux da'10 yiemc gorngv taux, mangc maah! Ziouv nyei hnoi oix taux, benx doqc haic nyei hnoi, biux mengh ninh qiex jiez nouz mienh, weic bun lungh ndiev benx ndau-huaang, yaac bun yiem deic-bung gu'nyuoz nyei zuiz-mienh zuqc mietc nzengc. Lungh zaangc nyei hleix caux hleix-guanh zungv maiv aengv cuotv njang. Mba'hnoi cuotv daaih zungv hmuangx mi'aqv. Hlaax yaac maiv ziux njang. Yiem naaiv gorngv taux gorngv Tin-Hungh qiex jiez haic, nouz haic lungh ndiev mienh dongh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, cingx daaih bun dingc zuiz, bun naaiv ndau-huaang, bun wuov mienh zuqc mietc. Liuz aeqv, ndau wuov hlaax hleix zungv maiv njang nyungc. Naaiv se mbuo duqv buatc taux ndaangc Laauc Yaangh Sou fiev 700 hnyangx, lamh 800 hnyangx, I^saa^yaa, Tin-Hungh nyei douc waac mienh, yaac fih hnangv nyei duqv jaa-ndaangc fiev taux gorngv maaih norm hnoi oix maaih naaiv domh mbiaangx-miouz oix njiec taux mbuo nyei lungh ndiev nyei wuom. Liuz aengx oix maaih norm hnoi dongh wuov hlaax hleix zungv zuqc hmuangx nzengc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ndongc wuov mbuo mangc Yo^en da'nyeic zaang 31, 32 yiemc duqv mbuox mbuo hnangv nor gorngv, Ziouv nyei wuov norm gamh nziex haic nyei domh hnoi maiv gaengh taux, mba'hnoi oix hmuangx mingh, hlaax yaac siqv hnangv nziaamv nor. Taux wuov zanc, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Hnangv naaic, naaiv norm domh hnoi zungv oix taux aqv. Lungh ndiev mienh dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov, zungv zuqc Tin-Hungh siemv zuiz aqv. Dongh wuov ging borqc jiu-baang nyei mienh wuov deix wuov, ging borqc Ziouv Yesu nyei mienh wuov deix, zungv zuqc siemv zuiz. Liuz aeqv, nduov zuqc buangh wuov deix heiv sic. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv taux gorngv, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mienh muoz-doic, naaiv deix sic cuotv daaih se maaih mienh porv mengh Ging-Sou gorngv benx dongh ndau wuov mbuo jiu-baang mienh ih zanc sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh duqv zipv faaux lungh mi'aqv. Liuz aeqv, cingx daaih maaih mv deix sic cuotv, ei jienv ndau wuov Ging-Sou, ndau wuov Ndaa^ni^en Ging-Sou gorngv nyei ziangh hoc wuov, maaih deix gorngv jiu-baang mienh duqv zipv faaux lungh mi'aqv, liuz mv deix sic cingx daaih cuotv. Maaih deix gorngv jiu-baang mienh zungv zuqc buangh mv deix sic nyei, se ndau wuov yietc buonc ziangh hoc, 4 hnyangx naaic mbuo jiu-baang mienh zuqc buangh mv deix sic 3 hnyangx bienx, liuz cingx daaih duqv zipv faaux lungh. Naaiv haaix yaac baac, Ziouv Yesu yaac mbuox mbuo yiem Matv^taai nyei 24 zaang gorngv maaih norm hnoi lungh ndiev oix buangh zuqc naanc, domh naanc zingh. Liuz aeqv, mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv haaix zanc cuotv mbuo mbuoqc Ziouv Tin-Hungh yaac heuc taux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zungv nduov maaih njoux nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex naaiv. Hnangv nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, nduov mbuo buatc taux gorngv aengx maaih buo norm nzatc, buo dauh fin-mienh buonv buo norm, biomv buo norm nzatc, se da'feix, da'hmz, da'luoqc, da'cietv norm nzatc. Aengx maaih domh naanc zingh daaih camv nyei. Mv baac deix nzunc mbuo hoqc taux gorngv deix buo norm nzatc, da'hmz norm nzatc, da'luoqc norm nzatc, da'cietv norm nzatc se maaih hnyouv cuotv. Naaiv nzunc naaiv mbuo mangc taux deix i norm nzatc ndaangc, se da'faam, da'feix norm nzatc. Biomv naaiv da'faam norm nzatc se wuov maaih domh yangh-miouz nyei hleix ndortv njiec wuom, bun wuom im nzengc. Liuz aeqv, haaix dauh hopv wuom ziouc zuqc daic. Liuz aeqv, wuov da'feix norm nzatc, yietv biomv da'feix norm nzatc, Tin-Hungh duqv hinc bun mbuo buatc taux gorngv wuov hleix hlaax hmuangx nzengc, buo gouv nyei yietc gouv. Haih duqv nyei, wuov gorngv maaih mborqv domh jaax daaih, wuov haaix norm dorngx yaac cuotv da'sioux bungx opv nyei. Liuz aeqv, wuov gu'nguaaic lungh hmuangx nzengc, fai wuov hlaax hleix ganh mingh zong jaax yaac zong mba'hnoi, liuz zoux bun wuov naaiv lungh ndiev hmuangx nzengc. Mbuo mba'hnoi la'haaix mbuo zungv mangc mv buatc yaac benx duqv nyei. Hnangv nor, mbuo maiv hiuv gorngv benx haaix nyungc, mv baac zungv cuotv daaih oix za'gengh oix cuotv daaih ei jienv naaic wuov nyungc, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh cuotv daaih oc. Ging-Sou duqv jaa-ndaangc gorngv ziangx mi'aqv. Liuz aeqv, wuov mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, heuc taux Ziouv nyei mienh zungv duqv njoux, mbuo mv zuqc gamh nziex wuov nyungc. liuz mbuo oix duqv buatc mv deix sic cuotv oc. Nduov mbuo yaac duqv buatc Tin-Hungh nyei waac gengh cuotv daaih doix-diuc, gengh ziangh zien nyei. Hnangv naaic, mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo sienx nyei jauv fai mbuo doqc nyei Ging-Sou za'gengh cuotv daaih doix-diuc. Joux joux waac dongh Ging-Sou gorngv wuov, mv maaih haaix joux waac bungx ndortv oc, mv maaih wuov nyungc, mv sienx wuov nyungc, zungv zungv sienx nzengc wuov nyungc. Hnangv naaic, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov bun qangx ganh dauh fin-saeng duqv maaih qangx duqv ceix jienv porv mengh. Laengz zingh oc, laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc Ging. Domh naanc zingh oix taux oc, mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv oc, hnangv mbuo jangx taux nyungc zeiv gorngv, yietc dauh m'sieqv dorn mun gungx naaic, nduoh hlaax nyieqc hnangv haaix ninh oix zuqc yungz, hnangv haaix daaih yungz aqv, hnangv haaix daaih zuqc cuotv aqv. Liuz naaiv deix domh naanc zingh dongh Ging-Sou duqv fiev jienv gorngv taux orqc nyei naaiv deix domh naanc zingh, maaih hnoi ninh oix cuotv daaih doix nzengc naaiv deix Ging-Sou. Doix nzengc naaiv deix Ging-Sou, nyungc-nyungc oix cuotv daaih ei jienv naaiv. Liuz mbuo yaac za'gengh buatc gorngv ih jaax hnoi maaih cuotv jienv daaih, cuotv jienv daaih. Orqc, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, biomv da'faam norm nzatc orqc, maaih norm domh hleix ziec jienv douz zoi njiec wuom buo gouv nyei yietc gouv i mingh, hopv liuz yaac oix zuqc daic. Orqc, liuz aengx jangx wuov kang borqv jienv mangc taux mv kang nor, naaiv mv zeiz baamh mienh nyei buoz zoux aqv. Mv norm mv kang nor, benx gorngv Tin-Hungh ganh bun naaiv deix mba'hnoi ganh zong mba'hnoi fai maaih naaiv deix leiz nqaiv daaih zong fai, weic zuqc hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv, maaih haaix dauh haih mingh mborqv duqv mba'hnoi? Wuov Latv-Sie yaac mv haih mingh dongz duqv mba'hnoi orqc. Aa^me^li^gaa yaac mv haih mingh mborqv duqv mba'hnoi orqc. Mv maaih haaix dauh duqv bieqc duqv fatv mba'hnoi nyei aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv, mba'hnoi hleix hlaax buo gouv nyei yietc gouv hmuangx mingh. Mba'hnoi oix hmuangx, hlaax yaac maiv ziux njang aqv. Hnangv nor naaiv deix jauv-louc cuotv daaih nor, baamh mienh mv haih zoux, mbuo nyei, mbuo mv haih zoux duqv, hoic duqv naaiv deix ga'naaiv cingx daaih hmuangx mingh, mba'hnoi hmuangx mingh. Hnangv naaiv nor bun cing gorngv setv mueiz naaiv deix sic cuotv daaih, dongh Tin-Hungh ganh oix bun cuotv daaih, mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor cuotv, mv baac mv deix sic oix cuotv daaih. Laah, haiz liuz haiz gamh nziex haic lorqc. Yie laaic duqv gorngv mba'hnoi hmuangx, hleix hmuangx, hlaax hmuangx naaic weic zuqc hnamv daaih, weic zuqc mv deix ndau wuov jangx fin-saeng gorngv ndau wuov heh nqaiv nor orqc, njiec daaih zong yiem mbuo naaiv baamh gen naaic ninh cuotv sioux daaih hmuangx nzengc aqv. Mbuo nyei lungh hmuangx nzengc gu'nyuoz ndau wuov daaih sioux opv opv nyei naaic, mbuo daaih mangc mv buatc mba'hnoi ni, mangc mv buatc hleix, mangc mv buatc hlaax ni, daaih hiuv daaih hmuangx nzengc aqv. Naaiv haaix mv oix taux norm ziangh hoc lorqc laah. Taux norm ziangh hoc, mv baac zuqc taux orqc, mba'hnoi taux. Liuz nor, se gorngv ninh haih daaih taux nor, ninh zungv haih cuotv nyei nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor mbenc, hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor mbungh nyungc, laanh daaih dongh deix waac aqv lorqc. Ging-Sou donv mbuo naaic, mbuo zuqc hnangv haaix nor mbungh cuotv ziangx. Hnangv gorngv nor, maaih guaax, maaih guaax nor, daaih duqv maaih norm hnoi yungz, cuotv liuz guaax hieqv naaic yungz. Hnangv mbeix guaax fai ndau wuov yietc fuqv fin-saeng guaax nor, dangh haih yungz lorqc. Wuov maaih duqv ziepc lengh hnyangx mv baac gaengh yungz. Fin-saeng. Mbuo gorngv taux Ging-Sou beiv taux gorngv maaih gu'nguaaz mun se longx haic bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv, hnangv mun gu'nguaaz oc. Yietv mun liuz yungz cuotv daaih benx a'hneiv nyei aqv. Liuz wuov, mbuo se gorngv mbuo haih jiex naaiv, ndau wuov buangh jiex naaiv kouv nyei ziangh hoc, mbuo yietv kouv ziangx liuz mbuo duqv njoux bieqc tin-dorngh oc, siang-lungh siang-ndau kuh yiem nyei dorngx. Mv baac mv sienx Tin-Hungh nor, mv zeiz hnangv mun gu'nguaaz. Kouv liuz za'naaic mietc mi'aqv hnangv nor. Yietc liuz zuqc kouv, sin zuqc mietc hnangv, mv baac lingh wuonh yietc liuz siouc kouv orqc, yiem jienv wuov deix nyuoqc hnangv nor. Ok, mienh muoz domh naanc zingh muangx liuz haiz hnangv haaix nor oc, mborqv deix waac, mborqv deix nzaangc daaih mangc gaax dongh mbuo duqv haiz yaac fuqv fin-saeng nyei orqc, fai maiv nyungc mborqv se deix mborqv deix biangh, mborqv deix hnyouv qaqv orqc. Laengz zingh orqc, yaac fuqv fin-saeng ninh gengh norm-norm leiz-baaix orqc mbenc naaiv deix Ging-Sou camv nyei weic bun mbuo duqv orqc juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaiv nor, guei liemh fin-saeng mangc gaax ih muonz aengx maaih deix hnyouv daaih borqv jaa taux naaiv fai maaih hnyouv bun mbuo aengx hnamv taux orqc domh naanc zingh oix taux orqc yiem ih muonz nyei Ging-Sou orqc. Borqv deix janx-zei baac duqv nyei lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Liuz yie za'gengh naaiv maaih zoqc gau weic zuqc yaac Fuqv fin-saeng yaac gorngv duqv longx haic aqv. Liuz mv deix Laauc Yaangh nyei Ging-Sou nor, hiuv duqv gorngv yietc zungv daaih benx aqc nyei jauv nyei, weic zuqc benx dongh wuov Ging-Sou gorngv ziangx gorngv oix cuotv nyei jauv, mv baac mbuo maiv haaix dauh, maaih deix maiv haaix dauh gengh hiuv duqv nzengc. Mv baac ndongc wuov mbuo dauh dauh yietv haiz mv deix Ging-Sou nor, mbuo za'gengh gamh nziex gauh lorqc. Mbuo gamh nziex daaih mbuo zuqc zoux haaix nyungc, mbuo zuqc gamh nziex daaih mv zeiz mbuo hnangv bu hnoi wuov gamh nziex COVID wuov nor, maaih deix wuov mingh haaix ndau heh ga'naaiv mienh yaac maaiz njang nzengc, dongh mbuo qiemx longc nyei mienh maaiz njang nzengc. Zeiz nyei, mbuo gamh nziex daaih dongh mv deix jauv nor mbuo horpc zuqc mbenc nyei, mv baac da'yietv mbuo oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh ndaangc, mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei hnyouv gan longx Tin-Hungh. Dongh naaiv deix sic cuotv nyei ziangh hoc aeqv, mbuo ndongc haaix gamh nziex yaac baac, maaih Ziouv Yesu goux jienv mbuo nyei. Se gorngv mbuo mv bangc Tin-Hungh, mbuo mv bangc Ziouv Yesu nor, naaiv deix sic cuotv, mbuo za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Hnangv jangx wuov Wuonh Ceng fin-saeng gorngv taux wuov, naaiv deix sic zungv ndongc haaix oix zuqc cuotv. Cuotv naaiv benx mbuo Giduc mienh naaiv, hnangv yaac Fuqv fin-saeng gorngv mbuo, mbuo zuqc beiv taux sieqv dauh maaih gu'nguaaz yietv duqv gu'nguaaz cuotv ndortv ndau daaih nor, mbuo duqv njien-youh orn-lorqc mingh wuov douc mi'aqv. Mv baac dongh ngaengc jienv hnyouv maiv zipv Yesu wuov deix, se ninh mbuo zuqc kouv mv zeiz kungx nduov lingh wuonh hnangv. Mv baac Ging-Sou gorngv, mbuo naaic, nqa'haav naaic Tin-Hungh bun mbuo nyei buonv-sin daaih, maiv deix nangh daaih yietc zungv zuqc ndortv zuqc dingc zuiz, dongh hnangv Laaix Jiem fin-saeng gorngv taux ngaatc jienv nyaah diev wuov nyungc. Naaiv za'gengh nzauh nyei kouv nyei. Mv deix jauv naaic mbuo hiuv duqv gorngv hnangv yaac Fuqv fin-saeng gorngv nor, Tin-Hungh ganh bun gu'nguaaic hleix bun, hnangv mbuo gorngv hleix nqaiv naaic, mv maaih waac gorngv, mv baac janx nyei waac heuc asteroid naaic, ninh ganh daaih buangh jaax, mborqv zuqc jaax cuotv nyei sic, mv deix yietc zungv benx Tin-Hungh ganh mbenc daaih cuotv. Aengx maaih bung yaac m'nziex haih laaic taux maaih benx naaiv deic-bung mborqv domh jaax nyei jauv. Yie mangc deix Google ninh gorngv taux naaic, mbuo nyei waac heuc yangh meuz, mv baac janx nyei waac naaiv ninh gorngv daaih ganh nyungc nyei, naaic benx yietc nyungc ndie, benx yietc nyungc miev, ninh mbuo longc naaic coux cuotv daaih. Yaac maaih dorngx haih tengx mienh nyei, yaac maaih dorngx za'gengh maaih benx chemical haih hoic mienh nyei. Hnangv naaiv nor, yie gorngv taux mborqv jaax nyei jauv maaih naaic ndie-laengc daaih hoic mbuo nor, mbuo haih bieqc hnyouv longx. Gorngv taux ih jaax nyei nduov mborqv jaax nyei domh yuonh, mbuo haaix zanc yaac houv jienv waac heuc dongh wuov Janx-Aengx waac fai Meiv-Guoqv waac heuc, ninh mbuo heuc nuclear naaic, se naaiv nyungc naaiv benx gengh waaic haic nyei jauv nyei. Se gorngv dongh naaic nyungc mborqv naaic nyungc domh jaax, longc nyungc domh yuonh buonv nor, baeqc fingx za'gengh zuqc hoic kouv camv haic. Aeqv, mbuo yaac mv hiuv dingc lorqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh oix longc baamh mienh zoux daaih nyei sic cuotv daaih hoic baamh mienh ganh fai, mv fai Tin-Hungh ganh zoux, ninh oix hnangv haaix nor zoux yaac duqv nyei. Mv baac mbuo nyei buonc nor, mbuo ndongc haaix yaac duqv haiz deix gamh nziex nyei jauv cuotv daaih donv jienv mbuo nor, mbuo ndongc haaix yaac oix zuqc jangx jienv gorngv mbuo oix zuqc ging hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu, sienx longx Tin-Hungh, maiv dungx bun baamh gen nyei jauv baeng haaix nyungc mbuo. Mienh muoz-doic aac, ndau wuov maaih yietc kang mbuo jangx jienv gorngv ih zanc maaih baamh gen nyei jauv ziex nyungc daaih, zinh nyaanh nyei jauv daaih baeng mbuo. Liuz aeqv, mbuo mingh lorz zinh lorz nyaanh daaih, dongh mbuo qiemx wuov deix naaic mv dorngc haaix dauh, mv dorngc Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo mauv jienv mingh, za'gengh zinh naaic hnamv nyaanh hnangv, mv jangx Tin-Hungh mi'aqv. Dorh Tin-Hungh an nqa'haav naaic, wuov nzunc haaix mbuo nzauh oc, buangh deix sic naaic mbuo maiv lamh kaux dorngx orqc. Hnangv naaiv nor yie yaac mv haih gorngv camv nor, yie gorngv mbuo naaiv hnangv lorqc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng aengx bun mbuo duqv buatc deix fai hnamv deix jaa deix orqc, jangx jienv mingh orqc. Naaiv nor mbuo aengx borqv jienv mingh oc. Zanc-zanc fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyungv jaa fai buatc fai yiem naaiv douc Ging-Sou orqc. Yie bangc daaih wuov, mv maaih ganh deix jauv gorngv lorqc, yaac mv saeng njaaux duqv longx haic wuov. Mv deix Ging-Sou mbuo buatc liuz, tengx mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc mbungh mbuo ganh, oix zuqc jangx taux mbuo nyei gorx-youz mv gaengh sienx wuov, ninh mbuo buangh nyei, ninh mbuo mbuox duqv hoqc mi'aqv. Ih zanc mbuo buatc seix zaangc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv duqv hoqc hiuv nor, ninh mbuo buangh hiuv nor, hoic gorx ninh mbuo, nyorv gorx ninh mbuo. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei wuov, mbuo duqv buatc deix aqv. Ging-Sou gengh gorngv mbuox mbuo, nor mbungh nor dorh mbuo ganh hnangv nor sienx. Yie haiz hneiv haic nduov, yie mv baac nduov, mv maaih haaix nyungc nduov siang maaih wuov Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo nduov Laauc Yaangh Sou 14, 12 wuov ninh gorngv heuc mbuo hnangv naaic Tin-Hungh nyei mienh dongh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc yaac longx-longx nyei sienx Yesu wuov deix oix zuqc maaih noic diev. Yie kungx jangx taux mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo mv maaih noic diev buangh mv deix naanc zingh ih hnoi mbuo buangh nyei oc, mbuo zungv hnangv Laauc Yaangh Sou gorngv naaic, mbuo zungv haiz hniev gorx. Mv baac ih hnoi mbuo buangh nyei mbuo yaac haiz hniev gorx, mbuo yaac diev mv duqv. Longc jienv se gorngv mbuo ih hnoi mbuo buangh naaiv buangh wuov nyei, ciouv nyei, orqv nyei taux mbuo, mbuo liemh mv maaih noic diev. Mbuo liemh mv haih hiuv duqv gorngv naaic benx haaix nyungc nor, la'nyauv mbuo, hoic mbuo ih hnoi seix zaangc nyei maengc. Se mbuo hiuv duqv liuz Laauc Yaangh Sou nor, buatc mbuox mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh maaih hnoi zuqc buangh mv deix jauv mbuo maaih noic diev nyei fai. Dongh yie jiex dauh naaiv leiz-baaix yie yaac gorngv taux wuov zien jiem zuov zuqc seix wuov, zuqc longx-longx douz sinx. Mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx, dongh mv hnoi mbuo zungv hiuv deix aqv. Maaih mienh buangh mv deix heiv sic, dongh jangx yaac fungx saeng gorngv taux Laauc Yaangh Sou da'betv zaang da'yietv njiec wuov, mv deix heiv sic naaiv mbuo zungv diev mv duqv, diev mv hingh aqv. Maaih mienh zungv guaix Tin-Hungh mv tengx, Tin-Hungh mv henv la'haaix orqc. Siang-sienx mienh wuov, ninh mbuo hnangv nor gorngv, yie hnamv taux gorngv Tin-Hungh mv zeiz mv henv. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx daaih bun mbuo oix zuqc buangh mangc gaax mbuo diev duqv fai mv diev mv duqv. Naaiv yie loc gorngv mbuo jangx taux mbuo buangh zuqc mv deix zeqc naanc naaiv, mbuo zuqc longc noic, zuqc longx-longx nyei diev, longx-longx hnamv, longx-longx funx. Mbuo mv zeiz ngopv Tin-Hungh aqv. Orqc, mbuo hnangv maaih mienh se mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv Tin-Hungh mv tengx, dongh jangx gorngv wuov, hnamv daaih Tin-Hungh mbenc daaih, Tin-Hungh oix hnangv nor zoux, oix seix gaax mbuo ih zanc nyei mienh sienx Yesu fai mv sienx, oix seix gaax mbuo. Hnangv naaic Yo^han buatc nor se wuov hoz hingv nyei jauv, mv baac mbuo mangc ih zanc mbenc zinh, mbuo lungh ndiev dauh dauh laanh laanh daaih buangh la'nyauv sic fih hnangv nyei. Mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh mv taux daauh naaic, longc jienv nyei naaic hnangv. Mbuox mienh muoz mbuo, mbuo lomh nzoih sienx Ziouv nyei mienh, hnangv gorngv mbuo mangc Yesu haih duqv zueiz Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx naaic, mv baac ninh oix zuqc buangh ziex nyungc ging-borqc, buangh baamh mienh zoux cunv, zoux ciouv, zoux hoic, nqa'haav laai zuqc fitv, zuqc tuiv wuom nzuih bun lorh haaix. Haaix dauh oix duqv zueiz Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx mv baac ninh mv zeiz la'guaih duqv nyei. Ninh oix zuqc diev duqv nyei, maaih noic nyei se haih duqv hnangv. Mbuo mangc Yesu zoux nyungc zeiv, ninh haih duqv ndongx jiem-muoc, jiem-ningv mv baac ninh nyei ปัญหา naaic, Yesu nyei ปัญหา mbuo buatc yaac gaux aqv. Mbuo yaac fih hnangv mbuo daaih ziangx beiv taux mbuo ganh wuov ndaangc mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei ningv naaic, mbuo maaih noic fai mv maaih noic. Hnangv nor beiv nor mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv deix. Hnangv daaih dauh dauh bieqc hnyouv nyei mv deix zeqc naanc, naanc zingh taux mbuo naaic mv zeiz hec nyei jauv. Bun mbuo hec mv hec se yiem mbuo diev duqv fai mv duqv naaic. Laengz zingh oc. Yie hnamv jienv mv oix gorngv camv nor, gorngv gau camv mi'aqv. Laengz zingh oc, laengz zingh wuov zanc-zanc fin-saeng dorh mbuo daaih. Hnangv naaiv deix sic hnangv haaix cuotv ziangx aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv, mbenc ziangx mbuo nyei maengc weic buangh naaiv deix nyuoqc ging maaih sienx fim nyei yiem Tin-Hungh liuz taux wuov norm ziangh hoc orqc, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix, se gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mingh, Tin-Hungh oix bun mbuo maaih qaqv haih borngz duqv hingh fai haih hingh jiex naaiv deix jauv orqc. Ga'kengv hnangv jangx zuqc yiem Sen Lorh maaih ndorm nor, lungh hmuangx orqc, maaih moc njiec daaih torngv jienv hmuangx. Deix dien hnangv, mv baac zoux bun haaix nor cuotv TV cuotv kaax daaih, o, za'gengh Sen Lorh mienh gamh nziex nzengc nor fai? Zeiz nyei. Laanh maaih norm hnoi nor, ndau wuov, ninh yie duqv hnangv nor lorqc, daaih benx ninh norm mbuonx daaih hlo gorx jieqv daaih, yiem ndiev bung daaih hnangv nor gomv jienv faaux yiem wuov naaiv, ndau wuov Sen Lorh daaih gomv nzengc, ndau wuov biauv hlaang deix nor daaih, mbuo mangc nqaengc haic nyuoqc norm mbuonx ninh mv njiec aiv, ga'ndiev njang nyei, mv baac gu'nguaaic naaic jieqv nyei gomv jienv daaih, haaix dauh yaac gauh fangx, haaix dauh yaac gauh fangx gamh nziex. Naaiv ziouc daaih gorngv, o, naaiv Tin-Hungh daaih ziangh hoc se hnangv nor fai nor, ninh mbuo daaih gauh fangx njiec camv gauh lorqc. Dongh ih zanc naaic, deix dien haaix nyungc naaic, deix dien, deix dien hnangv, mv baac mienh zungv ndongc naaic gamh nziex orqc. Ninh njunc njunc jienv daaih, ninh njunc jienv opv-opv nyei njunc jienv daaih hlo gorx junh gauh lorqc. Mv buatc jiex. Deix dien yiem Sen Lorh hnangv naaiv zungv hnangv naaiv, mv baac yiem Ging-Sou gorngv naaic mv zeiz deix dien naaic gengh benx gamh nziex haic nyei jauv cuotv daaih orqc. Hnangv naaic nor taux wuov norm hnoi nor, benx gamh nziex haic nyei orqc. Maaih ziex dauh fiev naaiv gorngv, o, mangc liuz gengh gamh nziex haic oc, doqc liuz Ging-Sou gengh gamh nziex haic orqc. Mv baac mbuo maaih lamh hnamv nyei oc nor orqc. Dauh Wan Naa ninh gorngv, muangx liuz gengh gamh nziex nyei, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo maaih lamh hnamv nyei oc. Maaih lamh, gengh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv nor, zanc fin-saeng aac, mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix nyungc daaih jaa borqv yiem naaiv orqc, dongh mbuo juangc jienv hoqc nyei ih muonz. Nziex fin-saeng maaih, ndau wuov maaih sienx fim camv nor gamh nziex mv bei. Yie lengc jeiv yie ganh yaac za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh, haiz laengz zingh Yauh Fuqv Saeng Die, duqv dorh mbuo juangc jienv hoqc Laauc Yaangh Ging-Sou. Mbuo buatc taux gorngv Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv haaix dauh doqc naaiv buonv sou za'gengh maaih orn-lorqc haic. Mv baac mbuo doqc gengh haiz maaih orn-lorqc nyei, mv baac mbuo haiz duqv hoqc jienv mingh, muangx fin-saeng die njaaux jienv mingh, mbuo gengh haiz mv deix se gorngv mv deix sic cuotv daaih mbuo gengh haiz gamh nziex nyei, gamh nziex nyei. Nyungc zeiv jang gorngv taux saeng die gorngv hnangv Janx-Aengx waac gorngv naaiv haaix nor mbuo hiuv gorngv taux hleix nqaiv oc. Hleix nqaiv mbuo mienh nyei waac se mbuo mv haih gorngv, mv baac mbuo hnamv daaih gorngv mbuo hleix nqaiv yaac horpc nyei. Ei Janx-Zei nyei waac ninh mbuo gorngv heuc wuov 天台, 天台. 天台 eix leiz se yiem gu'nguaaic lungh norm eix leiz se hnangv wuov zieqc jienv nyei mbaengx fai nyungc wuov oc. Zieqc jienv nyei mbaengx eix leiz se benx hnangv douz oc, domh douz yiem lunh mbaengx naaic eix leiz se hnangv naaic wuov. Hnamv daaih mbuo gengh gamh nziex nyei. Jaax nor lungh ndiev ninh mbuo yaac, lungh ndiev ninh mbuo yaac zaah jienv gorngv, naaiv norm mbuo heuc hleix nqaiv, ei Janx-Zei nyei waac gorngv 天台. Hnamv daaih mbuo hnamv taux gorngv Laauc Yaangh Ging-Sou duqv mbuox mbuo mengh. Mbuo hnamv daaih daaih ndongc haaix daaih zaih hnoi, zaih deix nziouv deix ninh daaih zorc zuqc cuotv daaih. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh ninh ganh bun za'gengh yiem hlaax fai hleix fai cuotv daaih fai, fai bun yiem baamh mienh zoux cuotv daaih, oix zuqc faaux ngaaic lungh mingh ndortv njiec fai yiem koiv cuotv fai, mbuo mv hiuv. Mbuo mv hiuv, mv baac mbuo gengh haiz hoqc haiz saeng die njaaux jienv mingh mbuo gengh haiz gamh nziex nyei. Mv baac yie ganh yaac oix zuqc mbuox yie ganh, Mv baac yie yaac oix mbuox mienh muoz, oix mbuox mienh muoz, mbuo duqv hoqc jienv Laauc Yaangh Ging-Sou mingh, liuz mbuo yaac haiz tengx mbuo ging hnyouv, ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv Yesu daaih mbuo norm hnoi. Liuz mbuo ganh yaac oix zuqc mbungh longx, oix zuqc mbungh longx, mbungh longx. Mbungh longx se oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux yiem hnangv Ziouv Yesu ganh gorngv yiem Matv^taai 24 zaang wuov 42 wuov yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Mbuo hnamv taux hnangv naaic oc, mbuo ih zanc mbuo yiem Ging-Sou nyungc-nyungc biux mengh gorngv taux mbuox mbuo, mv baac maaih nduqc norm hnoi Ziouv Yesu ninh mv mbuox mbuo. Liuz mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv zuov dongh norm hnoi. Maiv gunv oc, ih jaax hnoi mbuo buatc yiem cuotv daaih nyei nyungc sic gorngv heuc mbuo heuc gorngv lungh mbaang ndau mbienv. Liuz mv baac mbuo oix zuqc, mbuo nyei sienx fim mv dungx bun ninh mbungh mbienv. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc bun ninh maaih gorn-ndoqv wuonv. Yie ganh yaac oix zuqc hnoi-hnoi zorng-mbenc yie ganh nyei maengc fih hnangv nyei. Yie yaac oix mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz zorng-mbenc mbuo nyei maengc weic zuov jienv Ziouv daaih norm hnoi. Liuz hnangv jangx Yauh Fuqv Saeng-Die gorngv taux gorngv ih jaax hnoi maaih ziex jauv mienh weic njaaux Laauc Yaangh Ging-Sou. Se gorngv mbuo, se gorngv yietc jauv mienh gorngv, se gorngv dorh mbuo, Ziouv zipv mbuo faaux mingh ndaangc, se mv deix bun deix domh naanc zingh cuotv, lorz mbuo njien-youh aqv, mbuo mv zuqc buangh aqv. Se gorngv maaih jauv mienh gorngv mbuo oix zuqc buangh nyei, mbuo oix zuqc buangh nyei, mv baac mbuo Laauc Yaangh, mbuo hiuv duqv gorngv Laauc Yaangh Ging-Sou naaic gengh mbuo yaac, yie yaac duqv haiz ziex dauh fin-saeng ninh mbuo njaaux gorngv mbuo hiuv nyei jauv se taux 70 buonc baeqv laaix za'gengh fun hiuv haic aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv bungx waac-maux gorngv 99 fai 100 oc, 70 buonc baeqv laaix longx aqv. Mv baac mbuo hnamv taux dongh naaic, mv baac mbuo zorng-mbenc mbuo nyei maengc zuov jienv Ziouv Yesu daaih. Liuz mv baac longc jienv yie ganh yaac haiz corc fim taux yie ganh nyei maengc weic zuov jienv Ziouv Yesu daaih norm hnoi. Yie sienx gorngv yaac oix mbuox mienh muoz mbuo corc fim taux mbuo ganh nyei maengc weic zuov jienv Ziouv Yesu daaih norm hnoi. Hnangv Baulo fin-saeng gorngv yiem wuov Lomaa da'10 zaang, yiem da'10 yiemc, jang yie haiz wuov fin-saeng die gorngv taux setv mueiz nyei waac wuov, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Liuz mbuo buatc yiem mv yiemc Ging-Sou, yie ganh yaac maiv oix nyei maengc gorngv taux kungx gorngv wuov longc nzuih nyiemc Ziouv mv baac hnyouv maiv sienx. Mv baac mbuo sienx, mbuo sienx yaac oix zuqc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv baac nzuih nyiemc Yesu, nyiemc Yesu mv baac hnyouv yaac oix zuqc sienx. Se gorngv kungx nzuih gorngv nyiemc Yesu, sienx nyiemc Yesu, mv baac hnyouv mv maaih Yesu. Mbuo gorngv taux setv mueiz norm hnoi Yesu daaih nor, mbuo daaih ndortv zuqc mbuo ganh aqv, mienh muoz. Mbuo gaux zuqc zaah mbuo nyei maengc, mbuo nyei nzuih nyiemc hnyouv yaac oix zuqc sienx, oix zuqc bun ninh doix-dangc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih mv piatv. Weic mbuo hnamv taux gorngv haaix dauh heuc Yesu nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo mv zeiz za'gengh Yesu daaih norm hnoi mbuo heuc, cingx daaih heuc Yesu nyei mbuox laaix mbuo duqv njoux. Ih zanc mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv ndaangc. Mbuo hnamv taux yiem Noyaa Ginv nyei lungh ndiev, Noyaa guon gaengh mv baac cingx daaih heuc, cingx daaih heuc laaix mv duqv aqv. Heuc naaic zaih mi'aqv oc. Heuc naaic zaih mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh guon gaengh mi'aqv. Ih zanc mbuo oix zuqc zorng-mbenc mbuo nyei maengc daaih zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo nyiemc Yesu nyei mbuox, heuc Yesu nyei mbuox wuov dauh duqv njoux se hnangv nor. Yie ganh yaac mv maaih nyungc waac jaa, se borng-mbiex diqv dien heuc yie ganh yaac oix caux mienh muoz mbuo ganh mbungh ziangx mbuo nyei maengc weic zuov jienv Ziouv Yesu daaih norm hnoi bun mbuo nyei maengc mv zuqc piatv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Zanc fin-saeng tengx jienv mbuo aengx borqv jienv aengx jaa deix bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc oc, oix zuqc za'gengh oix zuqc mbenc mbuo nyei maengc weic taux wuov norm ziangh hoc mbuo bungx dingc hnyouv aqv. Mv gunv maaih hnyouv cuotv daaih mv baac mbuo daaih hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mv gunv maaih hnyouv sic cuotv daaih ndongc haaix gamh nziex, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mbuo mbuo buangh liuz fai mbuo oix zuqc daic fai mbuo yaac mingh caux Tin-Hungh yiem nyei aqv, lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem nyei aqv, fai gorngv mbuo mv zuqc daic, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh gorngv yiem wuov norm ziangh hoc dongh Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc orqc, hnangv naaic maaih mienh muoz gorngv, o, ganh doqc liuz haiz gamh nziex haic orqc, hnangv naaic nor. Mv baac laengz zingh oc, fin-saeng duqv njaaux duqv porv mengh. Ga'kaeqv mangc liuz gengh gamh nziex nyei orqc, gorngv taux mv deix sic cuotv daaih. Hnangv jiex gorngv nor, se lorh deix dienv moc hnangv zungv gamh nziex gorngv mv fungc aqv orqc. Benx lorh laah, yie zanc-zanc hopv wuom naaiv, haiz gorngv norm ziangh hoc naaic wuom im hnangv nor, lorz duqv wuom hopv aqv naaiv. Liuz wuom im liuz, mv zeiz gorngv wuom im liuz hopv liuz im, mv zeiz, hopv liuz ziouc daic naaiv orqc. Ging-Sou gorngv hopv liuz ziouc daic. Naaiv wuom zanc-zanc zungv daaih dangx duqv, se gorngv wuom im mingh nor, nzauh dingc laqc laqc. Gengh hnangv fin-saeng gorngv nor, zuqc norm ziangh hoc naaiv zuqc mbungh. Hnangv ndau wuov zanc fin-saeng gorngv nor, mbuo ganh zuqc mbungh jienv mbuo sienx fim. Mbuo ganh zuqc mangc jienv mbuo ganh nyei buonc, fioux jienv mbuo ganh nyei buonc caux mbuo hmuangv doic yietc zungv laqc. Zeiz nyei, zungv zeiz gorngv wuom hnangv loz hnamv daaih norm ziangh hoc nor nyanc hopv, hnaangx mbuo zungv nziex mv maaih duqv nyanc aqv orqc. Orv yaac zungv duqv nyanc aqv orqc. Zungv haaix nyungc yaac aqc duqv lorz aqv orqc. Hnangv naaic nor mv baac mangc gaax maaih taux wuov norm ziangh hoc, se nor gorngv Tin-Hungh liouh jienv mbuo maengc orqc, se taux norm ziangh hoc. Nor, yiem fuqv fin-saeng aac, jangx orqc, yie buo dauh fin-saeng caux jienv borqv mingh liuz aqv, mangc gaax fin-saeng aengx maaih deix hnyungv haiz deix fai oix buatc deix hnyungv dongh aengx oix jaa bieqc taux orqc, ih muonz nyei domh naanc zingh nyei jauv-louc fai orqc. Koi daaih maiv oc, yiem fuqv fin-saeng. Maiv hiuv laengz zingh yietc zungv fin-saeng tengx jienv ndau wuov gorngv mengh aengx tengx jienv donv mbuo mienh muoz, kuinx mbuo mienh muoz yietc zungv orqc, lomh nzoih jiu-baang doic tengx jienv mbenc mbuo ganh nyei maengc, weic zuqc hnangv Ging-Sou gorngv nor, wuov lungh ndiev yietc zungv oix goiv yienc, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei waac yietc dimv yietc waeqc yaac maiv goiv yienc. Maaih eix leiz gorngv nyungc-nyungc dongh Ging-Sou gorngv nyei waac naaic zungv cuotv daaih doix-diuc zien, zungv oix cuotv daaih doix-diuc zien. Naaiv mbuo naaic gengh oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei aqv. Dongh gaengh sienx nyei mienh muoz yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh aqv, weic zuqc lungh ndiev nyungc-nyungc oix ei jienv Ging-Sou cuotv daaih doix-diuc nzengc. Liuz aeqv, mbuo haih duqv mbenc ziangx mbuo nyei maengc. Taux ziangh hoc naaiv deix sic cuotv, mbuo yaac haih duqv hneiv nyei duqv buatc taux gorngv, o, Ging-Sou gorngv nyei waac naaic za'gengh cuotv daaih doix-diuc zien nyei. Liuz aeqv, ndo wuov mbuo yaac ndo wuov hiuv duqv gorngv naaiv se Tin-Hungh bun cuotv, ndo wuov mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh bun cuotv nyei aqv. Se gorngv mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh bun cuotv, mbuo mbuoqc ninh, sienx ninh, ninh zungv goux mbuo dongh sienx ninh nyei mienh nyei. Mbuo zungv ndo wuov mv piatv maiv ndortv haaix nyungc. Mbuo kungx ndo wuov maaih, mbuo doqc jienv mingh naaic mbuo kungx haiz buatc Ging-Sou nyei waac cuotv daaih doix-diuc naaic mbuo kungx haiz, Janx-Taiv waac gorngv ตื่นเต้น wuov, mbuo kungx haiz ndo wuov orn-lorqc, mbuo kungx haiz ndo wuov hnyouv naaic haiz daen-daen nyei aqv. Mangc duqv ndo wuov gengh cuotv daaih zien aqv. Naaiv yaac cuotv daaih zien aqv, naaiv yaac gengh cuotv daaih zien aqv. Mbuo haiz hnangv nor nyungc. Mbuo buatc mv lauh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu, dongh mbuo sienx wuov, mbuo gengh duqv bieqc tin-dorngh guoqv dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo wuov. Naaiv mbuo ndo wuov maaih lamh hnamv nyei aqv. Mv gunv mv deix sic cuotv, mbuo maaih lamh hnamv nyei nyungc. Hnangv naaic nor, yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, wuov oix naaic deix jien taux gorngv taux mbuo hnamv taux gorngv ih zanc dongh Meiv Guoqv caux jienv Russia orqc, ging nzaeng jienv jaax yaac aav lamh maaih, hnamv jienv gorngv aav lamh maaih mborqv domh jaax orqc. Liuz oix hnamv daaih fin-saeng mbuo juangc jienv hnamv daaih yiem naaiv kang sic, yiem naaiv deix ziangh hoc caux jienv gunv Janx-Kaeqv deic-bung, caux jienv Gau^li^nie, hnamv daaih haih maaih mborqv domh jaax cuotv nyei fai? Orqc, bun mbuo biei dauh fin-saeng caux jienv hnamv, caux jienv corngh liuz aqv, caux jienv gorngv deix daaih bun mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh orqc, duqv hnamv deix, duqv mbenc deix orqc, gorngv dongh mbuo ih zanc mbuo haiz jienv nyei, mangc jienv cuotv jienv nyei, nzaeng jienv jaax nyei, ih zanc yaac Iran wuov bung yaac aengx fungx drone daaih bun Russia orqc. Russia aengx longc naaiv deix drone daaih aengx mingh bieqc taux Ukraine, mingh hoic Ukraine mbuo oc. Hnangv naaic nor hiuv duqv gorngv mbuo dauh biei dauh fin-saeng fai caux jienv oc, ga'kaeqv mbuo caux jienv nongc, maaih deix ziangh hoc mbuo daaih hnamv mangc gaax oc, gorngv mv deix ziangh hoc hnamv daaih za'gengh haih maaih mborqv domh jaax cuotv nyei fai oc. Hnangv naaic nor gu'liemh fin-saeng aac. Ei ganh bieqc hnyouv nor, wuov, mbuo maiv hiuv duqv dingc, mv baac yie hnamv daaih nor se gorngv naaic dauh Putin naaic, Russia nyei hungh naaic, wuov, se gorngv ninh maiv nzaeng, ninh maiv muangx lungh ndiev nyei mienh gorngv nor, se gorngv ninh zatv ninh nyei naaic deix yuonh waaic cuotv nor, ziouc naaiv deic-bung zungv oix zatv weic zuqc ih zanc naaiv ninh mbuo heuc NATO naaic maaih ziex norm guoqv juangc jienv norm gorn nyei. Se gorngv naaic Russia yietv buonv nor, ninh mbuo oix zuqc zoux, zuqc se gorngv ninh mbuo mv zoux nor, ninh mbuo suei nyei orqc liuz. Mv daan suei mv baac ninh mbuo gengh hoic lungh ndiev mienh camv nyei. Hnangv naaiv nor ninh mbuo oix zuqc zoux ninh mbuo nyei buonc. Yie sienx gorngv se gorngv ninh buonv nor, ninh mbuo mv deix jaax daaih cuotv lorqc. Yie ninh hnangv naaic sienx nyei. Hnangv nor wuov, Zorn-Zoih fin-saeng ni, Zorn-Zoih fin-saeng aac, mangc gaax dongh mbuo buatc jienv fai duqv zaah fai duqv hnamv taux orqc, naaiv deix caamx mborqv domh jaax nyei jauv. Saeng kuaaiv dangh maiv oc. Fin-saeng kuaaiv dangh maiv. Yie mv baac mv hiuv deix jauv nor, yie daaih hnangv, yie hnamv naaiv daaih hnangv gu'liemh fin-saeng gorngv nor hnangv lorqc. Wuov gorngv ninh daaih, mv dauh lov ninh daaih mv nzang mv nziepv zoux nor, ninh ganh nziex zuqc kouv. Ninh mv mangc ninh ganh oix zuqc kouv nyei jauv. Domh zuangx mv koiv ninh zoux, mv baac ninh oix zoux deix jauv nyei. Ninh hnamv duqv maaih yietc diuc jauv nyei lorqc, mv baac mbuo hnamv nor, se gorngv ninh gengh zoux nor, ninh ganh mv maaih baengh orn lorqc. Ninh laaic zoux, kungx zoux mienh hnamv da'nqaang mangc ganh nyei mienh fai ganh nyei deic-bung la'haaix. Hnangv nor nor, wuov yie maiv hiuv gorngv camv nor, yie juangc gu'liemh fin-saeng gorngv, wuov se gorngv ninh daaih mv nyanc zoux nor, ninh haih zoux, oix zoux ninh daaih zoux. Dongh mbuo mangc buatc daaih janx haaix jaax, wuov mv nangc haih hnamv duqv longx aqv. Ninh hnamv kungx hnamv zoux ciouv, zoux cunv hnangv. Ninh mv hnamv longx bung. Gorngv mbuo naaiv houv. Hnangv nor nzuonx aengx tiuv deix waac-naaic caux i dauh fin-saeng, yaac fu fin-saeng caux Zanc Fin fin-saeng dangv gorqv-kaeqv maaih hiuv naaic aengx jaa oc. Hnangv nor nor naaiv deix sic oix cuotv jienv daaih aqv, mborqv domh jaax nyei jauv aqv, cuotv jienv daaih. Hnangv nor nor mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor daux gaux oc? Hnangv nor daux gaux caux Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, mborqv se mborqv maah, bun Latv-Sie caux Meigaa mborqv se mborqv maah, buonv se buonv maah, fai daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, bun ninh mbuo maiv dungx buonv oc, maiv dungx mborqv jaax oc, maiv dungx bungx domh ziepc zaanx oc. Zuqc hnangv nor daux gaux liuz, liuz mbuo hnamv daaih haih bungx zuqc. Latv-Sie gorngv yie mbuo horpc nyei, Meiv Guoqv bungx, NATO bungx gorngv yie mbuo horpc. Da'yietv kang, yaac fu fin-saeng aac, dau da'yietv kang ndaangc, mbuo zuqc hnangv nor daux gaux weic naaiv deix jauv mborqv mborqv fai zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx, mv dungx bun mborqv. Zien gorngv taux nduov wuov, biomv da'yietv norm nzatc, da'nyeic norm nzatc, da'faam, da'feix norm nzatc se nduov wuov benx Tin-Hungh dau wuov deix zuqc ging-borqc dongh doix-dekc Tin-Hungh wuov deix mienh nyei daux gaux waac. Dongh ninh mbuo daux gaux gorngv haaix zanc Tin-Hungh cingx daaih nduov wuov siemv deix doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz, haaix zanc Tin-Hungh cingx daaih tengx ninh mbuo jauv siouh, se ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun deix nduov wuov fin-mienh, nduov wuov Tin-Hungh ziouc bun dauh fin-mienh ziouc zoi naaiv hungh louh njiec, naaiv baamh gen cingx daaih cuotv mv deix nduov wuov da'yietv norm nzatc, da'nyeic norm nzatc nyei sic. Hnangv nor nor, horpc zuqc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh dau mbuo, Tin-Hungh dau mbuo, dongh wuov jiu-baang nyei mienh nyei waac, Tin-Hungh duqv bun naaiv naanc zingh nyei jauv njiec daaih weic dongh wuov mietc, dongh wuov doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh nyei waac, dongh wuov mbuo duqv daux gaux caux Tin-Hungh, mbuo daux gaux nyei waac taux Tin-Hungh nza'hmien aqv, dongh Tin-Hungh bun mv deix naanc zingh njiec aqv. Nor hnamv daaih, wuov dauh ei naaic nor, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh duqv dau mbuo nyei. Ninh mv deix naanc zingh taux aqv, ninh camv maiv zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh, ih zanc Tin-Hungh za'gengh hinc ninh nyei domh nouz njiec taux mbuo baamh mienh aqv. Nyungc, maaih mv deix mba'hnoi hmuangx haaix, liuz bun mbuo hiuv taux gorngv mbuo nyei maengc naaic, dongh wuov mbuo gorngv mbuo mv lorz Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo lorz zinh lorz nyaanh lorz baamh gen nyei nauc nyitc hnangv naaiv, ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv za'gengh oix zuqc da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Naanc zingh taux aqv, sic taux wuov jangx ndiev nyungc. Yie hnangv nor, wuov Putin, dongh wuov mv deix hnoi ninh gorngv Ukraine dorh dirty bomb wuonv ninh mbuo nyei baeng nor. Ukraine gorngv, yie mbuo mv maaih naaic dirty bomb, yie mbuo mv maaih naaic dongh wuov nyungc saadaan buonv meih mbuo nyei baeng. Yie mbuo longc nyei se pou-tong hnangv. Ninh mbuo gorngv, meih gorngv naaic se weic zuqc meih oix dorh daaih longc, meih daaih da'eix dongh wuov zorng daaih gorngv yie mbuo hnangv aqv. Meih zorng daaih gorngv yie mbuo, gorngv yie mbuo longc deix bomb, meih ziouc zorqv deix bomb daaih longc daix yie mbuo. Hnangv nor nor, Putin ninh mv douc hnoi ninh suei jienv mingh aqv, wuov Ukraine mborqv caangv deic-bung, caangv camv jienv daaih aqv. Ninh mbuo nyei baeng yaac daic camv aqv. Yie hnamv daaih ninh, se gorngv ninh daaih mv jamv ninh nyei fingx, ninh daaih hnangv ninh nor, hnamv daaih maaih norm hnoi ninh haih dorh cuotv daaih longc nyungc. Ninh weic zuqc ninh mborqv gorngv mv haih hingh aqv. Tuix suei yaac, suei yaac nyaiv haic. Weic zuqc ninh domh deic-bung mborqv faix deic-bung, mv nzunc hnoi ninh gengh oix zuqc longc aqv fai aqv. Gorngv ninh longc nor, America yaac longc aqv, wuov NATO bung, Anggitv yaac longc aqv, wuov Yie^le^man yaac longc aqv. Hnangv nor wuov, Janx-Fin Saeng aac, oix jaa deix nyungc gaax, oix zuqc nor daux gaux. Tov fai zuqc daux gaux, tov ei Tin-Hungh nyei eix cuotv daaih. Mv baac se gorngv ih hnoi yie yaac, yaac fu saeng die duqv mbenc nyei zuqc wuov, ninh nyei njaaux nyei Ging-Sou, la'yangh Ging-Sou duqv juix daaih bun wuov, bun daaih yie yaac koi daaih doqc, doqc ziex nzuonx ziex nzuonx mangc, mangc muonc nyei. Se gorngv hnangv gorngv ei mbuo buatc taux ei fin-mienh biouv buo norm nzatc jiex daaih lorqc, mbuo duqv hoqc taux da'feix norm nzatc nor, mbuo hnamv daaih, se gorngv naaiv nor mbuo buatc doh sic se daaih yie daaih hnangv, yie daaih hnangv saeng die naaic, oix zuqc daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Weic zuqc wuov, mbuo nyei hnyouv naaic mbuo haiz naaiv nor, mbuo mv zuqc gorngv ndau, mbuo mangc taux lungh ndiev naaic mbuo buatc taux ih zanc mbuo taux jiu-baang mienh oc. Jiu-baang mienh mbuo longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc daux gaux, hnyangx jiex hnyangx, hnyangx jiex hnyangx, hnyangx jiex hnyangx, 400 hnyangx, 10 hnyangx liemh mv goiv hnyouv, aengx daaux nqaang, aengx daaux nqaang daaih zioux Tin-Hungh, daaux nqaang daaih zioux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei daux gaux aac liuz mi'aqv ni. Mbuo nyei daux gaux aac liuz mi'aqv, nzengc mi'aqv, baac mi'aqv nor, mbuo hnamv gorngv dongh mv deix naaic yietc zungv nor, dongh wuov hoic mbuo oc, hoic mbuo taux ndoqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo daux gaux yietc zungv nor, mbuo nyei daux gaux aac daaih mingh caux yiem jienv hungh louh Ziouv oix dox njiec daaih bun cuotv daaih, mbuo hnamv gorngv daaih Ziouv jaauv win oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv nzunc dongh dauh lov se gorngv ninh doix jangx sai die gorngv, gorngv nzunc dauh lov laaix ninh haih faix deic-bung mborqv, hlo deic-bung mborqv gauh mingh nzunc ninh baaic, ninh baaic hmien, ninh gaengh daic se daic aqv, yie zoux nzunc aqv. Daaih ninh nyei cuotv mbuo hnamv gorngv oix lungh ndiev daaih, lungh ndiev daaih sekv jienv mingh haaix lorqc. Taux ziangh hoc aqv orqc, setv mueiz nyei hnoi taux aqv orqc. Setv mueiz nyei hnoi taux lorqc. Nor, da'minh fin-saeng gorngv jangx fai? Ga'kaeqv nor, ga'kaeqv, yiem Laav Ziex bung fai yiem Ndaa Doqc bung fai? Naaiv yie gorngv, yie mv gorngv yie haaix bung lorqc, mv baac yie maaih haaix nziaauc doic yiem naaic Ukraine nyei. Yie mbuo haaix nziaauc doic, yie mbuo juangc gong zoux nyei mienh, juangc naaiv dienx taaih gong zoux nyei mienh, ninh benx wuov director fai benx ผอ. oc, yiem wuov benx bieiv mangc dienx taaih nyei wuov. O laah, gengh se ih zanc ninh mbuo kouv haic, ninh mbuo za'gengh naaic, ninh mbuo za'gengh kouv haic naaiv. Dongh yie mbuo mingh Africa naaiv ninh mv baac bun ziangh hoc ninh, yietc norm ziangh hoc nyei dorngx lorqc bun ninh gorngv taux deix mv deix sic, wuov sic cuotv yiem ninh mbuo nyei guoqv, hnangv nor hoic ninh mbuo maaih mienh daic mbu'ziex. Nor mv baac benx yietc nyungc za'eix hnangv gorngv mbuo, hnangv gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Benx mv deix sic cuotv daaih naaic maaih mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh camv, gauh camv zinh ndaangc wuov, daaih camv haic. Ninh mbuo zungv jiex wuom nyei leiz mv hingh nyei. Tengx mingh jiex wuom nyei leiz. Yiem Ukraine naaic fai? Yiem naaic Ukraine naaic, naaic Ukraine yaac maaih ndau wuov, mbuo mienh waac heuc ndau wuov, hungh, mv zeiz hungh, heuc ndau wuov missionary naaic heuc nyungc, haengh douh, haengh douh oc, haengh douh bieqc mingh camv gorx, haengh douh bieqc norm guoqv mingh camv gorx. Liuz naaiv aengx tengx jienv dorh mienh sienx, yaac naaic dienx taaih nyei ndau wuov hungh jaa wuov bung dienx taaih nor nzengc nzengc ndau wuov zuqc ninh mbuo mborqv guangc liemh mv cuotv camv haic nor. Mv baac ninh mbuo naaiv ndau wuov mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dienx taaih naaiv ninh mbuo mbaang i buo nzunc mi'aqv loh, zuqc ndau wuov domh yunh buonv mbaang i buo nzunc mi'aqv. Mv baac daaih aengx liepc liepc faaux daaih, aengx gaanv jienv zoux daaih, aengx cuotv dienx taaih nor zoux jienv mingh. Taux nor maaih mienh sienx Ziouv camv nyei, zingh laengz zingh Tin-Hungh. Nor ndau wuov ninh mbuo yiem naaic nor nzengc nzengc benx domh mienh hnangv, ninh mbuo fu'jueiv nor fungx cuotv jiex norm guoqv mi'aqv loh. Ninh mbuo deix gox mienh nzengc nzengc benx domh mienh wuov deix hnangv. Fai wuov deix nor benx sieqv dorn fai mienh gox mienh fai, sieqv dorn dorh baav yiem naaic nor, mv baac mienh gox mienh fai fu'jueiv nor ninh mbuo dorh cuotv nzengc aqv. Yiem naaic buatc kouv nyei, mv dauh haaix nziaauc doic naaiv ninh benx yietc dauh ndau wuov gong-mienh zoux bieiv mienh nyei naaic, baac ninh hmien daaih mv nangc njang lorqc. Baac ninh hmien daaih mv nangc njang. Ninh mbuo zanc-zanc maaih video fungx jienv daaih bun mangc nyei. Hnangv naaic nor, naaiv benx yietc norm donv mbuo. Liuz nor ndau wuov laah, ndau wuov yie mangc ndau wuov dongh yietc fuqv fin-saeng fungx daaih nyei fangx wuov, ndau wuov maaih dauh ndau wuov fin-mienh biomv nzatc. Liuz nor aengx ndau wuov douz zuqc ziangh ndunh nyei daaih wuov, ndau wuov hungh douh zuqc douz njiec wuov. Naaiv oix naaic fin-saeng mbuo hnangv lorqc, nziex gorngv biomv nzatc nyei eix leiz se weic haaix diuc cingx daaih biomv nzatc ndaangc douz daaih fai buatc douz daaih naaiv gaanv biomv nzatc fai? Biomv nzatc nor hnamv daaih donv fai? Gorngv daaih nzatc mbui loh, mbuo zuqc mbungh longx fai? Gorngv hei jaax lungh ndiev gorngv nzatc mbui fai? Mbuo zuqc mbungh, mbuo zuqc douz, douz za'gengh hungx jienv mbuo norm guoqv daaih fai hungx jienv mbuo norm lungh ndiev daaih fai? Liuz nor douz zungv daaih ndaangc se daaih biomv nzatc fai? Yie buatc norm eix leiz nor dangh mbuo zuqc hnamv dangh, mbuo fin-saeng mbuo zuqc hnamv dangh. Biomv nzatc nyei eix leiz se weic haaix diuc? Ndau wuov Tin-Hungh se daaih bun deix fin-mienh daaih biomv nzatc mbuox mbuo ndaangc douz oix daaih fai, fai buatc douz daaih ngaengh ngaengh nyei daaih nor gaanv biomv nzatc aqv. Yaac fai fin-saeng tengx dau deix oc. Ndau wuov nzunc nzunc dongh biomv nzatc naaic gorngv, hnangv gorngv da'feix dauh fin-mienh yietv biomv nzatc, yietv biomv ninh nyei nzatc, mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Hnangv naaic nor, eix leiz se biomv nzatc ndaangc liuz se daaih ndau wuov duqv buatc naaic deix fangx mba'hnoi buo gouv nyei yietc gouv zuqc mborqv. Maiv gunv da'yietv norm nzatc fai da'yietv dauh fin-mienh, da'nyeic dauh fin-mienh, da'faam dauh fin-mienh biomv nzatc ndaangc liuz cingx daaih cuotv naaiv deix fangx dongh wuov, wuov domh douz ndortv njiec fai deix naaiv, borqc duih njiec fai. Liuz mbuo duqv hoqc jiex daaih gorngv taux gorngv biomv nzatc, nzatc naaic se longc weic ndau wuov yiem mborqv jaax nyei ziangh hoc se yietv haiz nzatc se janx-baeng oix zuqc gaanv deix nquaqv sin daaih mbenc. Liuz yietv haiz nzatc, janx-baeng oix zuqc mbenc daaih zuqc cuotv mingh mborqv jaax. Naaic se biomv nzatc nyei jauv, se weic donv mbuo, donv mbuo liuz heuc mbuo, se hnangv Janx-Meigaa waac call mbuo yaac attention, se heuc mbuo ging hnyouv mangc aqv. Heuc mbuo ging hnyouv benx qiex mbui cuotv daaih heuc mbuo ging hnyouv fai dongz sin fai heuc mbuo mangc aqv nyungc. Nzatc se nyei qiex se cuotv ndaangc, liuz deix fangx se cuotv daaih gan jienv daaih nyungc. Hnangv nor ih zanc mbuo zoux jienv yiem naaiv dienx taaih naaiv benx yietc norm nzatc fai fin-saeng? Mbuo yiem naaiv dienx taaih mbuo biaa juqv dauh zueiz jienv naaiv se benx norm nzatc fai oc. Mbuo yaac div Tin-Hungh oc, nduov tengx, nduov douc Tin-Hungh nyei waac, biux mengh Tin-Hungh nyei waac cuotv daaih bun mienh camv, benx norm nzatc mbuox mienh camv. Gengh oix zuqc ging hnyouv, oix zuqc Ging-Sou duqv mbuox mbuo mienh camv, duqv hiuv taux gorngv naaiv deix sic oix cuotv. Hnangv naaiv nor, gu liemh fin-saeng ni, jangx wuov nyei nqa'haav nyei waac naaic maaih deix nyungc oix jaa fai oc, caux jienv dangh janx-zoih fin-saeng yaac hnamv jienv oix maaih nyungc jaa aengx jaa deix setv mueiz orqc. Gu liemh fin-saeng aac. Yie mv maaih oc, bun ganh dauh gorngv aqv. Janx-zoih fin-saeng ni fai janx-fin fin-saeng aengx maaih deix nyungc jaa dongh a'jang mbuo gorngv taux nyei jauv orqc. Yie gorngv ziouc gorngv taux daux gaux nor, haaix jangx wuov jiex fin-saeng gorngv nor, daaih mbuo mv haih haaix nor gorngv lorqc, daaih cuotv daaih orqc. Mv deix sic naaic cuotv daaih mv baac mbuo se gorngv Tin-Hungh oix zoux, oix bun ninh sung mingh yaac sung mingh. Tin-Hungh oix bun ninh aengx nduov cunv jienv mingh, hnangv ih ndorm mbuo hoqc nyei Ging-Sou nor, nduov mbuo buatc cunv nyei jauv naaic cunv jienv mingh, ciou jienv mingh nor, sueih Tin-Hungh nyei eix. Nzunc zunv gorngv sueih Tin-Hungh nyei eix, mangc gaax Tin-Hungh oix nor mbenc. Sueih Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei eix. Wuov, janx-fin fin-saeng ni oix maaih deix nyungc jaa nyei fai oc? Yie ganh yaac mv maaih nyungc jaa oc, saeng aac. Nor confirm สุดท้าย oc, nqa'haav laai yaac bun fin-saeng ging mborqv nor, hnamv daaih haih bung haih hingh. Oix gorngv taux mborqv jaax NATO caux Russia nyei haac. Mbuo mangc ih zanc nor, nduov wuov Russia gorngv ninh henv haic, mv baac mborqv yietc norm deic-bung faix nyei zungv noic duqv hingh, congx aengx sueih jienv mingh aqv. Yie mbuo laaic duqv ninh mbuo benx maaih jaa-sic longx jiex yiem nduov wuov, dongh gaengh mborqv nyei ziangh hoc nyei, mv baac yie laaic gorngv Russia maaih jaa-sic longx jiex. Russia maaih nduov wuov nuclear gauh camv. Yiem naaiv lungh ndiev naaic Russia benx gauh camv jiex norm deic-bung, da'nyeic benx Meigaa gauh zoqc, gauh zoqc Russia. Mv baac weic zuqc Meigaa bung maaih NATO haic gapv jienv nor, gapv camv deix. Mv baac setv mueiz naaic mingh mborqv naaic buatc ninh mbuo gengh maiv hnangv ninh mbuo, mv hnangv mbuo laaic wuov nyei aqv. Se haih suei bung dorn nyei nor, nduov wuov. Yie hnamv daaih Korea, North Korea fai, ninh mbuo Janx-Kaeqv nyei ga'naaiv yaac mv haih ndongc nduov NATO bung. Mv haih ndongc NATO bung. Nduov NATO bung naaic buatc nduov wuov nyei technology haiz gauh longx nyei aqv. Yie mangc hnangv nor. Ok, mv baac se da'yietv norm dongh mbuo Korean nyei se orqc, Korean dongh ninh mbuo zuqc daic fai zuqc orqc, maiv nyanc maiv hopv yiem Ukraine wuov deix orqc, zuqc gengh gamh nziex jienv yiem, zanc-zanc haih congx mbui jienv yiem wuov deix, mbuo gengh haiz Korean. Yaac fih hnangv nyei mbuo yaac Korean taux wuov deix janx-baeng orqc, weic zuqc ninh mbuo benx janx-baeng zuqc ninh mbuo nyei bieiv zunc ninh mbuo, paaiv ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc mingh hnangv. Gengh zien mbuo buatc taux gorngv maaih ziex dauh janx-baeng ninh mbuo zungv mv oix mborqv, mv oix mingh, mv oix mingh daix mienh, mv baac ninh mbuo zuqc aapv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv mingh, ninh mbuo da'nqaang nor ninh mbuo gengh zuqc daix nyungc orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor mienh muoz nor mbuo laengz zingh oc. Mborqv nor yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh hingh lorqc, i bung zungv suei nzengc. Mborqv jaax naaic mv maaih haaix dauh hingh, mborqv jaax naaic kungx maaih suei jauv. Ih zanc naaiv ndau wuov, mv zeiz daan naaiv Ukraine orqc, maaih ziex norm guoqv yiem ndau nitv fatv deix ndau wuov Russia nyei dorngx naaic ninh mbuo, ih zanc ninh mbuo mv doqc, ninh mbuo mv gorngv Russia nyei waac mi'aqv. Ninh mbuo za'gengh ninh mbuo mv gorngv, ninh mbuo haiz qiex jiez ninh mbuo mv gorngv nyei, ninh mbuo za'gengh guangc sou yaac guangc nzengc. Russia buatc, buatc ninh mbuo buatc norm qangx zoux bun Russia naaic ninh mbuo haiz, hnangv gorngv, ninh mbuo mv longc congx mborqv ninh mbuo nyei. Naaiv ninh mbuo longc za'eix, ninh mbuo za'gengh guangc Russia. Maaih ziex dauh naaic Russia nyei janx nyei gu'nyuoz mv baac ninh mbuo daaih maiv zoux ninh mbuo nyei ndau wuov buonc aqv. Ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv oix, hnyouv mv ei hungh jaa, hungh jaa zoux mv baac ninh mbuo hnyouv mv ei. weic zuqc ninh mbuo nyei nduov waac Ukraine naaic daaih benx ninh mbuo mienh muoz doic yiem naaic nyei aqv. Haaix nor benx mienh muoz doic mborqv naaic ninh mbuo daaih haiz mun gu'nyuoz ninh mbuo guoqv maiv daaih mun hnyouv gorx. Naaiv ninh mbuo za'gengh guangc waac zungv maiv gorngv aqv. Nzaangc yaac maiv doqc, horqc dorngh yaac maiv mingh aqv, mv mingh hoqc aqv. Zoux bun ninh mbuo guoqv gu'nyuoz zungv lunc aqv. Ninh nor ga'nyiec nyei guoqv, ziex norm guoqv nor ga'nyiec nitv fatv deix ziex norm guoqv naaic ninh mbuo guangc nzengc. Ninh mbuo mv doqc. Ninh mbuo doqc dieh fingx waac, gorngv dieh fingx waac, gorngv dieh nyei waac. Haaix dauh gorngv Russia waac nor ninh mbuo mangc. Mienh gorngv, hnangv gorngv mangc meih benx Russia fai, gorngv nzorng meih fai nor, meih gorngv nor ninh mangc piex meih. Hnangv nor zoux bun ninh gu'nyuoz naaic mau aqv. Zoux bun ninh gu'nyuoz guoqv naaic mau jienv njiec. Yie hnamv daaih wuov Putin buatc daaih mv deix jauv deix lorqc, ninh mbuo hungh jaa buatc. Zoux bun ninh mbuo mv deix sic naaiv mv zeiz gorngv longc congx buonv, mv zeiz longc qaqv mborqv orqc, ninh mbuo ganh gu'nyuoz ganh mau jienv njiec hnangv nor nyei lorqc. Ga'gaeqv ei naaic, gengh zien naaic gu'nyuoz Russia ganh nyei Janx yiem jienv Russia nyei gu'nyuoz guoqv naaic ninh mbuo maaih camv haic dongh ninh mbuo mv buatc caux mv baac ninh mbuo zoux nyungc duqv nyei aqv. Souv jiez sin daaih gorngv yaac mv duqv, souv jiez sin daaih gorngv naaiv zuqc zorqv zuqc mborqv zuqc daix aqv nyei. Hnangv nor ninh mbuo yaac mv haih daaih souv jiez sin daaih doix-dekc hungh jaa fai orqc, doix-dekc Putin fai orqc, ninh ciouv haic orqc, dauh nor mbuo se zorqv ninh fungx bun Tin-Hungh gorqv, tov Tin-Hungh ganh tengx liuc leiz, Tin-Hungh ganh tengx mbenc, Tin-Hungh ganh tengx jaauv win bun wuov dongh ninh zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei baeqc fingx, dongh zuqc ninh hoic maengc camv haic hnangv nor. Nor laengz zingh oc mienh muoz gorx-youz dorh muoz, dongh mbuo ih muonz duqv daaih buangh doic gapv jienv yiem naaiv Mienh dienx taaih orqc, dongh mbuo yiem gorn duqv hoqc taux setv mueiz, mbuo ih muonz daaih hoqc taux domh naanc zingh yiem da'hmz nzunc aqv orqc. Za'gengh gaengh nzengc oc orqc, yiem dinh norm leiz-baaix mbuo aengx daaih nqaang daaih borqv jienv da'hmz da'luoqc norm nzatc fai yaac fu fin-saeng? Da'hmz da'luoqc. Da'hmz da'luoqc norm nzatc gorngv taux deix. Hnangv naaiv nor liuz, setv mueiz orqc, mbuo ih hnoi tov Zanc Fin fin-saeng oc, Zanc Fin fin-saeng dorh mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh orqc, weic mbuo duqv hoqc hiuv nyei waac liuz aeqv, dongh mbuo hoqc hiuv liuz bun mbuo zanc yiem jienv hnyouv hnangv haaix nor njaaux mbuo, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ganh longc Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo zungv mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo za'gengh laengz zingh haic mbuo yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo maaih kuv za'eix, bun yie mbuo maaih kuv mouz deic, bun yie mbuo duqv maaih mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yiem naaiv bun yie mbuo duqv njaaux fuqv saeng die, mbenc Laauc Yaangh Ging-Sou daaih njaaux yie mbuo, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Dongh yiem ga'nyiec jiu-baang doic ziex norm guoqv nyei mienh muoz, dongh maaih hnyouv muangx, maaih hnyouv hoqc, weic zimh jienv norm Iu-Mienh dienx taaih nyei gorn-ndoqv hoqc jienv Ziouv nyei waac mingh, mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih mueiz mbuo duqv juangc jienv hoqc taux dongh fin-mienh biomv da'faam norm nzatc mingh taux da'feix norm nzatc, duqv njaaux fuqv saeng die porv mengh weic njaaux bun yie mbuo hiuv taux dongh mv deix Laauc Yaangh nyei Ging-Sou biux mengh taux nqa'haav laai setv mueiz nyei lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic. Ziouv aac, yie mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei Ziouv nyei waac, yie mbuo zuiz-mienh yie mbuo yaac dorh daaih, yie mbuo nyei hnyouv dorh daaih zanc ziex nyungc baamh gen nyei jauv, mv baac longc jienv jiex mbuo zuqc zorqv deix simv cuotv fai bienh cuotv mingh oix zuqc dorh Ziouv nyei waac dorh bieqc daaih longc zoux gorn-ndoqv weic ceix yie mbuo nyei sienx fim, liuz bun yie mbuo mbungh jienv weic zuov Ziouv Yesu aengx daaih wuov norm hnoi. Ih zanc nyungc-nyungc cuotv daaih nyei sic daaih doix diuc nzengc Ziouv gorngv nyei waac yiem Ging-Sou yietc mouh yietc setv. Ziouv aac, yie mbuo aengx maaih nduqc norm hnoi dongh mv gaengh hiuv hnangv. Yie mbuo oix zuqc mbenc yie mbuo nyei sienx fim, oix zuqc mbungh jienv zuov Ziouv Yesu daaih wuov norm hnoi. Ziouv aac, tov Ziouv nyei qaqv weic tengx jienv bun jiu-baang doic, bun ninh mbuo nzuih nyiemc yaac longc hnyouv sienx yaac zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv yiem ih zanc. Ninh mbuo za'gengh haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox wuov deix bun ninh mbuo duqv njoux. Heuc Ziouv nyei mbuox mv zeiz setv mueiz dongh Ziouv Yesu daaih norm hnoi cingx daaih heuc Ziouv nyei mbuox. Ih zanc oix zuqc gaanv gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih weic zipv Ziouv Yesu zoux Ziouv, mbenc yie mbuo nyei maengc zuov jienv Ziouv Yesu daaih norm hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih mueiz mbuo duqv juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yiem naaiv mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv, yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo guon ziangh hoc tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng die sin zaangc wangc siangx maaih qaqv, maaih gaux cong-mengh aengx mbenc jienv da'nyeic norm leiz-baaix bun yie mbuo aengx duqv hoqc borqv jienv mingh. Ziouv yaac tengx jienv bun jiu-baang doic mienh muoz bun yie mbuo oix zuqc zimh bieqc Iu-Mienh dienx taaih daaih hoqc camv jienv mingh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo guon ziangh hoc tov Ziouv ceix fuqv njiec bun Ziouv nyei bou caux jiu-baang doic dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv. Laengz zingh ziex dauh. Yie naaiv, hnangv nor se ih muonz se mbuo njiec muonz naaiv nor mbuo bye bye mbuo nyei ndau wuov mienh muoz oc. Liuz nor mbuo muangx diuh nzung nqa'haav wuov. Bye bye oc, baengh orn nyei oc. Njang วันอาทิตย์ lungh muonz aengx nzuonx daaih nqaang daaih buangh nyei oc. อาทิตย์ oc, norm อาทิตย์ Mbuo aengx nzuonx daaih buangh nyei. Njang ndorm, njang ndorm maaih nyei oc laah, njang ndorm ndau wuov, njang ndorm nziouv nyei mbuo mv bung siec norm oc, mbuo mv bung Esie siec norm ndau wuov, daaih fin-saeng njaaux ndau wuov Lomaa Sou oc. Bye bye. Mbuo muangx diuh nzung oc, nqa'haav laai muangx diuh nzung. Ziouv Yesu ninh ganh hnangv naaiv gorngv jienv, zuqc faix fim ging hnyouv bungx zuov jienv yie. Yie daaih nyei hnoi za'gengh yaac taux faang. Maaih mienh camv oix longc yie naaiv norm mbuox. Meih mbuo haih maiv fienx mborqv domh jaax-zung, caux haih gorngv deic-bung lunx nyei fienx cuotv. Maaih dongh gamh nziex oix zuqc sienx wuonx Ziouv, setv mueiz nyei hnoi-liemh se maiv gaengh taux. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc gengh siev nzingc. Naaiv deix sic ndorm haaix zungv oix zuqc cuotv, weic zuqc setv mueiz nyei hnoi jiex gorn cuotv. Oix zuqc daux gaux bun mbuo haih ging jienv hnyouv. Maaih deix dorngx yaac buangh zuqc ngorc hnangv, aengx maaih deix dorngx yaac haih gorngv ndau dongh. Dongh wuonx baengc cuotv yiem gormx naaiv lungh ndiev, dongh gamh nziex sienx dingc njoux Ziouv Yesu. Sienx